by award-winning solicitor Harjap Bhangal. GLS Solicitors, winning experts need an expert. ਸਾਰਿਆਂ ਨੂੰ ਸਤਿ ਸ਼੍ਰੀ ਅਕਾਲ ਜੀ ਆਇਆਂ ਨੂੰ ਵੈਲਕਮ ਟੂ ਦ ਸ਼ੋ। ਜਿੱਦਾਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਪਤਾ ਹੈ ਕਿ ਅੱਜ ਆਪਾਂ ਇਮੀਗ੍ਰੇਸ਼ਨ ਦੀ ਗੱਲਾਂ ਕਰੀਦੀਆਂ ਆ ਅਤੇ ਤੁਹਾਡੇ ਸਵਾਲਾਂ ਦਾ ਜਵਾਬ ਦੇਈਦਾ ਆ ਜੋ ਕਿ ਤੁਹਾਡੇ ਕੋਲ ਕਾਫੀ ਹੋਣੇ ਆ ਔਰ ਐਸ ਵੀ ਕਾਫੀ ਰਹੇ ਆ। ਜੋ ਪਿਛਲੇ ਹਫ਼ਤੇ ਆਪਾਂ ਗੱਲ ਕੀਤੀ ਸੀਗੀ ਜੋ ਬਿੱਲ ਆ ਰਿਹਾ ਹੈ ਨੈਸ਼ਨੈਲਿਟੀ ਐਂਡ ਬੋਰਡਰਸ ਬਿੱਲ ਜਿੱਥੇ ਕਲੌਜ਼ 9 ਦੀ ਅਮੈਂਡਮੈਂਟ ਜੋ ਹੈਗੀ ਆ ਜੋ ਇਹਨਾਂ ਨੇ ਚੁੱਪ ਦੇਣੀ ਮਲਕ ਦੇਣੀ ਕੋਸ਼ਿਸ਼ ਕੀਤੀ ਆ ਲਗਾਉਣ ਨੂੰ ਔਰ ਐਕਚੁਅਲੀ ਮੰਗਲਵਾਰ ਨੂੰ ਵੋਟ ਹੋ ਵੀ ਗਈ ਸੀ ਤੋ ਇਹਨਾਂ ਨੇ ਉਹ ਮਤਾ ਪਾਸ ਕਰ ਵੀ ਲਿਆ ਇਸ ਸਟੇਜ 'ਤੇ ਅਤੇ ਉਹਦੇ ਖਿਲਾਫ ਮੈਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਪਿਛਲੇ ਹਫ਼ਤੇ ਕਿਹਾ ਸੀਗਾ ਕਿ ਜੀ ਤੁਸੀਂ ਆਪਣੇ ਐਮਪੀਆਂ ਨਾਲ ਗੱਲ ਕਰੋ ਅਤੇ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਕਹੋ ਕਿ ਇਸ ਦਾ ਵਿਰੋਧ ਕਰੋ ਜੀ। ਮੈਂ ਤਾਂ ਜਿੰਨੇ ਮੇਰੇ ਐਮਪੀ ਦੇ ਨੋਨ ਵਿੱਚ ਸੀਗੇ ਸਾਰਿਆਂ ਨਾਲ ਕੀਤੀ ਗੱਲ ਜੀ ਅਤੇ ਉਹ ਬੋਲੇ ਵੀ ਤਾਂ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਕਲਿੱਪਸ ਵੀ ਮੈਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਦਿਖਾ ਲੂੰਗਾ। ਹੋਪਫੁਲੀ ਤੁਸੀਂ ਆਪਣੇ ਐਮਪੀਆਂ ਨੂੰ ਵੀ ਕੀਤਾ ਹੋਊਗਾ ਜੀ ਕੰਟੈਕਟ ਤਾਂ ਹੋਪਫੁਲੀ ਉਹ ਵੀ ਬੋਲੇ ਹੋਊਗੇ ਅਤੇ ਇਹ ਬੜੀ ਮੈਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਪਿਛਲੇ ਹਫ਼ਤੇ ਵੀ ਸਮਝਾਇਆ ਸੀ ਸਾਡੇ ਜੋ ਬ੍ਰਿਟਿਸ਼ ਏਸ਼ੀਅਨ ਹੈਗੇ ਆ ਜਾਂ ਈਵਨ ਜਿਹੜੇ ਲੋਕ ਬਾਅਦ 'ਚ ਆਏ ਇੱਥੇ ਪੱਕੇ ਹੋਏ ਆ ਜਾਂ ਜਿਹੜੇ ਬ੍ਰਿਟਿਸ਼ ਹੋਏ ਆ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਬੱਚਿਆਂ ਨੂੰ ਵੀ ਸਾਡੇ ਬੱਚਿਆਂ ਨੂੰ ਵੀ ਇਹ ਬੜਾ ਖਤਰਨਾਕ ਜੋ ਹੈਗਾ ਕਲੌਜ਼ ਹੈਗਾ ਕਿਉਂਕਿ ਇਹ ਕਲੌਜ਼ ਕਾਫੀ ਵਾਈਡ ਛੱਡ ਦਿੰਦਾ ਗੱਲ ਨੂੰ। ਇਹਦੇ ਵਿੱਚ ਇਹ ਕਹਿੰਦਾ ਜੀ ਕਿ ਜੇ ਤੁਸੀਂ ਕਿਸੇ ਹੋਰ ਪਾਸਪੋਰਟ ਲਈ ਐਲੀਜੀਬਲ ਆ ਭਾਵੇਂ ਤੁਸੀਂ ਕਦੇ ਲਿਆ ਹੋਵੇ ਉਹ ਪਾਸਪੋਰਟ ਕਦੇ ਨਹੀਂ ਪਰ ਜੇ ਤੁਸੀਂ ਅਪਲਾਈ ਕਰਨ ਯੋਗ ਹੈਗੇ ਉਸ ਦੇ ਵਿੱਚ ਅਤੇ ਤੁਹਾਨੂੰ ਕੁਛ ਵਜ੍ਹਾ ਕਰਕੇ ਇਹ ਤੁਹਾਡੀ ਨੈਸ਼ਨੈਲਿਟੀ ਖੋ ਸਕਦੇ ਆ ਬਿਨਾਂ ਨੋਟਿਸ ਤੋਂ। ਸੋ ਜੋ ਹੁੰਦੀ ਹੈ ਇਹਦੇ ਵਿੱਚ ਜਦੋਂ ਨੈਸ਼ਨੈਲਿਟੀ ਖੋਈ ਜਾਂਦੀ ਹੈ ਤਾਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਅਪੀਲ ਦਿੱਤੀ ਜਾਂਦੀ ਹੈ ਤਾਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਦੱਸਿਆ ਜਾਂਦਾ ਜੀ ਕਿ ਆਹ ਲਓ ਜੀ ਕਿ ਤੁਹਾਨੂੰ ਨੈਸ਼ਨੈਲਿਟੀ ਖੋਹਣ ਲੱਗੇ ਤੁਹਾਡੇ ਕੀ ਬਿਆਨ ਹੈ ਜੀ ਇਹਦੇ ਵਿੱਚ ਤਾਂ ਕਿ ਤੁਸੀਂ ਆਪਣਾ ਕੇਸ ਲੜ ਸਕੋ ਡਿਫੈਂਡ ਕਰ ਸਕੋ। ਇਹਨਾਂ ਨੇ ਇਹ ਨਹੀਂ ਕਿਹਾ ਕਿ ਆਪਾਂ ਅਪੀਲ ਖੋਹ ਦੇਣੀ ਆ ਪਰ ਇਹਨਾਂ ਨੇ ਇਹ ਕਹਿਤਾ ਕਿ ਤੁਹਾਡੀ ਖੋਹਣ ਲਈ ਤੁਹਾਨੂੰ ਨੋਟਿਸ ਨਹੀਂ ਦੇਣਾ ਪੈਂਦਾ ਤਾਂ ਕਿ ਤੁਸੀਂ ਕੋਈ ਤਿਆਰੀ ਨਹੀਂ ਕਰ ਸਕਦੇ। ਹੁਣ ਇਹਦਾ ਕੀ ਹਾਰਮ ਹੋ ਸਕਦਾ? ਇਹਦਾ ਹਾਰਮ ਇਹ ਸਕਦਾ ਕਿ ਜੇ ਫਰਜ਼ ਕਰੋ ਤੁਸੀਂ ਇੰਡੀਆ ਗਏ ਹੋ ਹੌਲੀਡੇ 'ਤੇ ਜਾਂ ਪਾਕਿਸਤਾਨ ਬੰਗਲਾਦੇਸ਼ ਕਿਤੇ ਅਤੇ ਇਹਨਾਂ ਨੇ ਬਿਨਾਂ ਨੋਟਿਸ ਤੋਂ ਤੁਹਾਡੀ ਨੈਸ਼ਨੈਲਿਟੀ ਖੋਹ ਲਈ ਅਤੇ ਜਦੋਂ ਤੁਸੀਂ ਮੁੜ ਕੇ ਆਉਣਾ ਇੱਥੇ ਐਂਟਰ ਕਰਨਾ ਅਤੇ ਇਹਨਾਂ ਨੇ ਤੁਹਾਨੂੰ ਐਂਟਰੀ ਨਹੀਂ ਦੇਣੀ ਅਤੇ ਇਹਨਾਂ ਨੇ ਕਹਿਣਾ ਜੀ ਜਾਓ ਕਿਉਂਕਿ ਆਪਾਂ ਤੁਹਾਡੀ ਨੈਸ਼ਨੈਲਿਟੀ ਖੋਹੀ। ਤੁਸੀਂ ਕਹਿਣਾ ਮੈਨੂੰ ਤਾਂ ਪਤਾ ਨਹੀਂ ਲੱਗਾ ਨੋਟਿਸ ਨਹੀਂ ਦਿੱਤਾ। ਇਹ ਕਾਨੂੰਨ ਉਹਨੂੰ ਇਜਾਜ਼ਤ ਦਿੰਦਾ ਇਸ ਗੱਲ ਨੂੰ ਵਿਚ ਇਜ਼ ਐਨ ਅਨਫੇਅਰ ਥਿੰਗ। ਇਟਸ ਨਾਟ ਬੇਸਡ on where you were born, it's based on whether you're eligible for another citizenship. Now ਇਹਦੇ ਵਿੱਚ ਜੋ ਖਤਰੇ ਵਾਲੀ ਗੱਲ ਇਹ ਆ ਕਿ ਜਿੰਨੇ ਵੀ ਆਪਾਂ ਲੋਕ ਆ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਦੇ ਮਾਪੇ ਜਿਹੜੇ ਇੱਥੇ ਬੋਰਨ ਆ people like me and you who are born and bred here or people who were born in India and then came here and got pakke like our parents, we're all eligible for Indian passports if we apply for one because Indian law says that. The only way we wouldn't be eligible is if India changed the law on it, but they're not gonna. So, under that premise, they can technically take away your citizenship. Now, ਹੁਣ ਤੁਸੀਂ ਕਹੋਗੇ ਜੀ ਉਹ ਤਾਂ ਹੀ ਕਰੋਗੇ ਜੇ ਆਪਾਂ ਕੋਈ ਗਲਤ ਕੰਮ ਕਰਾਂਗੇ। ਦੇਖੋ ਜੀ ਗਲਤ ਕੰਮ ਤਾਂ ਚਲੋ ਕਿਸੇ ਨੂੰ ਵੀ ਨਹੀਂ ਕਰਨਾ ਚਾਹੀਦਾ ਅਤੇ ਜਿਹੜਾ ਕੋਈ ਅੱਤਵਾਦ ਵਿੱਚ ਇਨਵੋਲਵ ਆ ਜਾਂ ਇੱਦਾਂ ਦੀ ਚੀਜ਼ਾਂ ਵਿੱਚ ਉਹ ਤਾਂ ਆਪਾਂ ਵੀ ਨਹੀਂ ਚਾਹੁੰਦੇ ਕਿ ਸਾਡੇ ਨਾਲ ਰਵੇ ਜਾਂ ਸਾਡੇ ਆਲੇ ਦੁਆਲੇ ਰਵੇ ਕਿ ਸਾਡੇ ਬੱਚਿਆਂ ਨਾਲ ਕੋਈ ਉਹਦੀ ਇੰਟਰੈਕਸ਼ਨ ਹੋਵੇ। ਪਰ ਇਹਨਾਂ ਨੇ 2-3 ਹੋਰ ਕਲੋਜ਼ਾਂ ਵਿੱਚ ਪਾਈਆਂ ਜਿਹੜਾ ਇਹਨਾਂ ਨੇ ਐਕਸਪਲੇਨੇਸ਼ਨ ਨਹੀਂ ਦਿੱਤਾ। ਇੱਕ ਹੈ ਉਹਨਾਂ 'ਚ ਹੈਗਾ ਜੀ ਕਿ ਜੇ ਤੁਸੀਂ ਪਬਲਿਕ ਗੁੱਡ ਦੇ ਅਗੇਂਸਟ ਆ ਸੋ ਉਹਦਾ ਕੋਈ ਡੈਫੀਨੇਸ਼ਨ ਨਹੀਂ ਹੈਗਾ। ਸੋ what is that? What is against being the public good? ਦੂਜੀ ਗੱਲ ਆ ਇਹਨਾਂ ਨੇ ਕਿਹਾ ਜੇ ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਲੱਗਦਾ ਕਿ ਤੁਸੀਂ ਇੱਕ ਮੁਲਕ ਦੇ ਨਾਲ ਇਹਨਾਂ ਦੇ ਮੁਲਕਾਂ ਦੇ ਤਾਲੁਕਾਤ ਖਰਾਬ ਕਰ ਰਹੇ ਆ ਡਿਪਲੋਮੈਟਿਕ ਰਿਲੇਸ਼ਨਸ ਸੋ ਉਹਦੇ ਵਿੱਚ ਤੁਹਾਡੀ ਨੈਸ਼ਨੈਲਿਟੀ ਖੋ ਸਕਦੇ ਬਿਨਾਂ ਨੋਟਿਸ ਤੋਂ। ਹੁਣ ਤੁਸੀਂ ਕਹੋਗੇ ਕਿ ਆਮ ਬੰਦਾ ਇਹਨਾਂ ਦੀ ਕਿੱਦਾਂ ਖਰਾਬ ਕਰ ਸਕਦਾ? ਇਹ ਤਾਂ ਹੁਣ ਜੀ ਇਹਨਾਂ ਦੇ ਉੱਤੇ ਆ ਕਿ ਕੌਣ ਇਹ ਡਿਸੀਜ਼ਨ ਕੌਣ ਬਣਾਊਗਾ। ਫਰਜ਼ ਕਰੋ ਕਿ ਆਪਾਂ ਕੋਈ ਅਤਿਆਚਾਰ ਦੁਨੀਆ 'ਚ ਹੋ ਰਹੀ ਆ ਆਪਾਂ ਉਹਦੇ ਖਿਲਾਫ ਆਵਾਜ਼ ਉਠਾਉਣੇ
ਸਾਨੂੰ ਇਸ ਵੇਲੇ ਤਾਂ ਆਪਾਂ ਆਵਾਜ਼ ਉਠਾ ਸਕਦੇ ਹਾਂ, ਸਾਨੂੰ ਕੋਈ ਟੱਚ ਨਹੀਂ ਕਰ ਸਕਦਾ, ਸਾਨੂੰ ਪਤਾ ਕਿ ਆਪਾਂ ਬ੍ਰਿਟਿਸ਼ ਹਾਂ। ਫਰਜ਼ ਕਰੋ ਆਪਾਂ ਕਹੋਗੇ ਕਿ ਜੀ ਜੋ ਸਊਦੀ ਵਿੱਚ ਜੋ ਮਾਈਨੋਰਟੀਆਂ ਨਾਲ ਹੁੰਦਾ ਜਾਂ ਮਜ਼ਦੂਰਾਂ ਨਾਲ ਹੁੰਦਾ ਸਾਨੂੰ ਅੱਛਾ ਨਹੀਂ ਲੱਗਦਾ। ਕੱਲ੍ਹ ਨੂੰ ਇਹ ਕਹੋਗੇ ਜੀ ਤੁਸੀਂ ਤਾਂ ਸਾਡੀ ਸਊਦੀਆਂ ਨਾਲ ਖਰਾਬ ਕਰ ਰਹੇ ਇਮੇਜ, ਅਤੇ ਤੁਸੀਂ ਹੌਲੀਡੇ ਗਏ ਹੁਣ, ਇਹ ਤੁਹਾਡੀ ਨੈਸ਼ਨੈਲਿਟੀ ਖੋ ਸਕਦੇ ਐਸ ਪ੍ਰੀਟੈਕਸਟ ਕਿ ਤੁਸੀਂ ਡਿਪਲੋਮੈਟਿਕ ਰਿਲੇਸ਼ਨ ਖਰਾਬ ਕਰਦੇ। ਅੱਜ ਜਿੱਦਾਂ ਫਾਰਮਰ ਪ੍ਰੋਟੈਸਟ ਹੋਏ ਆ, ਇਹਦੇ ਵਿੱਚ ਫਰਜ਼ ਕਰੋ ਤੁਸੀਂ ਫਾਰਮਰਾਂ ਦੇ ਫਾਇਦੇ 'ਚ ਗੱਲ ਕਰਦੇ ਸੀਗੇ ਜਾਂ ਹੱਕ 'ਚ ਗੱਲ ਕਰਦੇ ਸੀਗੇ, ਅਤੇ ਇਹਦੇ ਵਿੱਚ ਇਹ ਕਹਿ ਸਕਦੇ ਸੀ ਕਿ ਜੀ ਤੁਸੀਂ ਸਾਡੇ ਰਿਲੇਸ਼ਨ ਖਰਾਬ ਕੀਤੇ ਆ ਕਿ ਆਪਾਂ ਤੁਹਾਡੀ ਨੈਸ਼ਨੈਲਿਟੀ ਲੈ ਲੈਣੀ ਹੈ, ਤੁਸੀਂ ਇੰਡੀਆ ਜਾ ਕੇ ਰਹੋ। ਫਰਜ਼ ਕਰੋ ਤੁਸੀਂ ਜੋ ਇੰਡੀਆ 'ਚ ਰੇਪ ਹੁੰਦੇ ਆ, 1 ਘੰਟੇ ਦੇ 40 ਰੇਪ ਹੁੰਦੇ ਆ ਇੰਡੀਆ ਦੇ ਵਿੱਚ, ਉਹਦੇ ਖਿਲਾਫ ਤੁਸੀਂ ਆਵਾਜ਼ ਉਠਾਓ। ਇਹ ਕਹੋਗੇ ਜੀ ਤੁਸੀਂ ਸਾਡੀ ਦੇਸ਼ ਦੀ ਇਮੇਜ ਖਰਾਬ ਕਰ ਰਹੇ ਆ, ਸਾਡੇ ਰਿਲੇਸ਼ਨ ਖਰਾਬ ਹੋ ਗਏ, ਤੁਹਾਡੀ ਨੈਸ਼ਨੈਲਿਟੀ ਕੈਂਸਲ ਹੈ, ਬਿਕੋਜ਼ ਇਟਸ ਸੋ ਵਾਈਡ। ਸੋ ਇੱਕ ਕਿਸਮ ਦਾ what they're doing is they're taking away your right of to speak out loudly and your right to be an activist. Right, so we now, as British Asians, even though we're born and bred here, we have to worry about what we say on Twitter, on Instagram, because we know at the back of our minds this is a threat that they have the power to take away our nationality. ਹੁਣ ਇਹ ਕਹੋਗੇ ਕਿ ਜੀ ਨਹੀਂ ਆਪਾਂ ਤਾਂ ਯੂਜ਼ ਹੀ ਨਹੀਂ ਕਰਨੀ, ਆਪਾਂ ਤਾਂ ਉੱਦਾਂ ਹੀ ਕਾਨੂੰਨ ਬਣਾਇਆ। ਹਰ ਕਾਨੂੰਨ ਜੋ ਬਣਾਇਆ ਜਾਂਦਾ ਨਾ, and I know, I'm a lawyer, is made to be used. So ਉਹ ਬਣਾਇਆ ਇਸ ਇਰਾਦੇ ਨਾਲ ਜਾਂਦਾ ਕਿ ਇਹਦਾ ਵਰਤੋਂ ਹੋਣੀ ਹੈ। ਸੋ ਇਹ ਗੱਲ ਤਾਂ ਇਹਨਾਂ ਦੀ ਬਿਲੀਵ ਹੀ ਨਾ ਕਰੋ। ਦੂਜੀ ਗੱਲ ਇਹ ਆਈ ਕਿ ਇਹ ਆਲਰੇਡੀ ਇਹ ਕਰ ਚੁੱਕੇ ਆ ਇਹ ਕੰਮ। ਹੁਣ ਤੁਸੀਂ ਕਹਿਣਾ ਕਿੱਦਾਂ ਕਰ ਚੁੱਕੇ ਇਹ ਕੰਮ? ਜਦੋਂ ਇਹਨਾਂ ਨੇ ਜਮੈਕਾ ਤੋਂ ਆਏ ਜਿਹੜੇ ਸੀਗੇ, ਜਿਹੜੇ ਇੱਥੋਂ 1-2 ਸਾਲ ਦੇ ਆਇਓ, ਆਪਣੀ ਮੰਮੀਆਂ ਨਾਲ ਆਇਓ ਸੀ, ਮੰਮੀਆਂ ਦੇ ਪਾਸਪੋਰਟ 'ਤੇ ਪੂਰੀ ਸਟੇ ਦੇ ਨਾਲ, ਪਰ ਉਹਨਾਂ ਕੋਲ ਪ੍ਰੂਫ ਨਹੀਂ ਸੀਗਾ ਕਿ ਮੰਮੀਆਂ ਦੇ ਪਾਸਪੋਰਟ ਰੱਖੇ ਨਹੀਂ ਉਹਨਾਂ ਨੇ। ਹੁਣ ਤੁਸੀਂ ਬਹੁਤ ਜਣੇ ਤੁਸੀਂ ਆਏ ਹੋ, lot of our parents, mums and dads, ask them, ਜਦੋਂ ਜਿਹੜੇ ਬੱਚੇ ਹੋਣੇ ਆਏ ਆ ਉਹ ਆਪਣੇ ਮੰਮੀਆਂ ਦੇ ਪਾਸਪੋਰਟ 'ਤੇ ਆਏ ਸੀ, ਬਿਕੋਜ਼ when they came ਬੱਚਿਆਂ ਕੋਲ ਪਾਸਪੋਰਟ ਨਹੀਂ ਹੁੰਦਾ ਸੀਗਾ। ਸੋ ਬੱਚੇ ਦਾ ਸਿਰਫ ਨਾਂ ਲਿਖਿਆ ਜਾਂਦਾ ਸੀ on the 3rd or 4th page of their mum's passport or parents' passport. So a lot of your parents now watching it, ask them, ਹੁਣ ਸਿਆਣੇ ਜਿਹੜੇ ਵੀ ਆਏ ਇੱਦਾਂ, ਤੁਸੀਂ ਦੱਸੋ ਬੱਚਿਆਂ ਨੂੰ ਕਿ ਹਾਂ ਆਪਾਂ ਵੀ ਇੱਦਾਂ ਹੀ ਆਏ ਸੀ, ਸਾਡਾ ਨਾਂ ਵੀ ਸਾਡੀ ਮੰਮੀ ਦੇ ਪਾਸਪੋਰਟ 'ਤੇ ਆਇਆ ਸੀ, ਰਾਈਟ। ਹੁਣ ਇਹ ਸੀ ਕਿ ਆਪਾਂ ਤਾਂ ਚਲੋ ਪ੍ਰੂਫ ਰੱਖ ਲਿਆ ਸੀ ਕਿ ਆਪਾਂ ਆਏ ਹਾਂ ਜਾਂ ਨਹੀਂ, ਪਰ ਹੁਣ ਜਿਹੜੇ ਜਮੈਕਨ ਸੀਗੇ ਆਇਓ, ਇਹਨਾਂ ਨੇ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਨੇ ਨਹੀਂ ਪ੍ਰੂਫ ਸੀਗੇ, ਇਹਨਾਂ ਨੇ ਇਹਨਾਂ ਨੇ ਤਾਂ ਇਹਨਾਂ ਪਤਾ ਕੀ ਕਿਹਾ, ਜਿਹੜੇ 40-40, 50-50 ਸਾਲ ਤੋਂ ਇੱਥੇ ਰਹਿ ਰਹੇ ਸੀਗੇ Jamaicans, whose kids were even British. Yeah, they were married to British people. They'd spent 40 years paying for tax. Some of them had served in the armed forces. They said to them, ਤੁਹਾਡੇ ਤਾਂ ਰਿਕਾਰਡ ਹੀ ਨਹੀਂ ਹੈਗੇ, ਸੌਰੀ ਜੀ, ਤੁਸੀਂ ਸਾਨੂੰ ਆਪਣੀ ਪੱਕੀ ਸਟੈਂਪ ਦਿਖਾ ਲਓ, ਓਰੀਜਨਲ ਪਾਸਪੋਰਟ ਦਿਖਾ ਲਓ ਮੰਮੀ ਦਾ। ਕਿ ਹੁਣ ਮੰਮੀ ਦਾ ਪਾਸਪੋਰਟ ਓਰੀਜਨਲ ਕਿਹਦੇ ਕੋਲ ਹੈ ਨਾ? ਸੋ ਇਹਨਾਂ ਨੇ ਉਹ ਚੱਕ ਕੇ ਜੀ ਜਮੈਕਾ ਭੇਜੇ। ਵਿੰਡ ਰਸ਼ ਦਾ ਮਤਲਬ ਹੀ ਇਹੀ ਸੀਗਾ। ਤਾਂ ਹਜੇ ਤੱਕ ਵੀ ਕਈ ਲੋਕ ਉੱਥੇ ਹੀ ਫਸੇ ਹੋ, ਅਤੇ ਕਈ ਲੋਕ ਤਾਂ ਉੱਥੇ ਮਰ ਗਏ ਆਪਣੇ ਅਪੀਲ ਲਾਉਂਦੇ ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਕਹਿੰਦੇ ਕਿ ਜੀ ਤੁਸੀਂ ਗਲਤ ਸਾਨੂੰ ਭੇਜਿਆ। ਤਾਂ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਕੰਪਨਸੇਸ਼ਨ ਵੀ ਸਕੀਮ ਵੀ ਇਹਨਾਂ ਦੀ ਨਿਲ ਨਿਕਲੀ। So that's already happened. So then do you trust a government that's already done that not to do that to any of us? Look at the track record. It isn't any wonders. ਔਰ ਅਫਸੋਸ ਦੀ ਗੱਲ ਇਹ ਆ ਕਿ ਇਹਨਾਂ ਨੇ ਇਹ ਜੋ ਕਾਨੂੰਨ ਬਣਾਇਆ, ਇਹ 'ਤੇ ਜ਼ਿਆਦਾ ਅਸਰ ਹੋਊਗਾ ਸਾਡੇ ਵਰਗੇ ਰੰਗਾਂ 'ਤੇ। It's going to affect blacks, it's going to affect brown people like us, Asian people. Mainly it's going to affect us. Up to 6 million people ਨੂੰ ਇਹ ਕਾਨੂੰਨ affect ਹੋਣਾ। 6 million people are going to be affected by this, could potentially be used to be sent back. ਇਹ ਕੋਈ ਸਕੇਅਰ ਮੰਗਰਿੰਗ ਨਹੀਂ ਹੈਗੀ, ਇਹ ਕੋਈ ਮੈਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਬੰਟਰ ਨਹੀਂ ਮਾਰ ਰਿਹਾ ਇੱਥੇ ਬਹਿ ਕੇ ਜਾਂ ਡਰਾ ਰਿਹਾ ਜਾਂ ਕੀ ਕਰ ਰਿਹਾ। ਮੈਂ ਹਰ ਚੀਜ਼ ਪ੍ਰੂਫ ਦੇ ਨਾਲ ਕਹਿ ਰਿਹਾ। ਇਹਦੇ ਉੱਤੇ ਬਹੁਤ ਆਰਟੀਕਲਸ ਆ ਗਈਆਂ ਹੁਣ ਅਖਬਾਰਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚ। ਆਈ ਨਿਊਜ਼ ਤੁਸੀਂ ਪੜ੍ਹ ਲਓ, ਗਾਰਡੀਅਨ ਪੜ੍ਹ ਲਓ ਤੁਸੀਂ, ਸਟੇਟਸਮੈਨ ਨੇ ਬਹੁਤ ਵਧੀਆ ਆਰਟੀਕਲ ਇੱਥੇ ਦਿੱਤੀ ਹੈ ਜੀ ਕਿ ਇਹਦੇ ਵਿੱਚ, ਉਹ ਤੁਸੀਂ ਪੜ੍ਹ ਲਓ। ਉਹਦੇ ਵਿੱਚ ਇਹਨਾਂ ਨੇ ਬ੍ਰੇਕ ਡਾਊਨ ਦਿੱਤਾ ਕਿ ਕਿੰਨੇ ਲੋਕ ਕਿਹੜੇ ਨੈਸ਼ਨੈਲਿਟੀਆਂ ਦੇ ਰਹਿ ਰਹੇ ਆ ਇੱਥੇ। ਸੋ ਇਹਦੇ ਵਿੱਚ ਇਹਨਾਂ ਨੇ ਜੋ ਹੈਗਾ ਕਾਫੀ
ਲੋਕਾਂ ਦੇ ਅਸਰ ਪਊਗਾ। ਔਰ ਅਫਸੋਸ ਦੀ ਗੱਲ ਇਹ ਆ ਕਿ ਇਹਨਾਂ ਨੇ ਇਹ ਜੋ ਕਾਨੂੰਨ ਆ ਇੱਕ ਸਾਡੇ ਵਰਗੇ ਚਿਹਰੇ ਰੰਗ ਵਾਲੇ ਚਿਹਰੇ ਵਾਲੀ ਔਰਤ ਤੋਂ ਉਹਨੂੰ ਉਹਦਾ ਮੋਹਰਾ ਬਣਾਇਆ ਪ੍ਰੀਤੀ ਪਟੇਲ ਨੂੰ। ਔਰ ਉਹਦੇ ਵਿੱਚ ਐਨੀ ਬਣੀ ਗੱਟਸ ਕੇ ਕਹਿਣ ਨੂੰ ਕਿ ਨਹੀਂ ਦਿਸ ਇਜ਼ ਗੋਨਾ ਅਫੈਕਟ ਮਾਈ ਪੀਪਲ ਤੇ ਮੈਂ ਨਹੀਂ ਲਿਆਉਣਾ। ਸੋ ਉਹ ਜੋ ਉਹਦੇ ਸਰਕਾਰ ਕਰ ਰਹੀ ਆ ਉਹ ਕਰ ਰਹੀ ਆ ਬਟ ਆਪਣੀ ਐਂਬੀਸ਼ਨ ਦੇ ਵਿੱਚ। ਹੁਣ ਜਿਹੜੇ ਕਹੋਗੇ ਨਹੀਂ ਜੀ ਇਹ ਪ੍ਰੀਤੀ ਦਾ ਕਸੂਰ ਥੋੜ੍ਹੀ ਆ, ਉਹ ਐਸ ਡਿਪਾਰਟਮੈਂਟ ਦੀ ਹੈੱਡ ਆ ਹੋਮ ਆਫਿਸ, ਦ ਪੱਕ ਸਟਾਪਸ ਵਿਦ ਹਰ। ਉਹ ਜੇ ਚਾਹੁੰਦੀ ਆ ਤਾਂ ਇਹ ਕਾਨੂੰਨ ਨੂੰ ਟਵੀਕ ਕਰ ਸਕਦੀ ਆ। ਬਾਕੀ ਕਈ ਕਲੋਜ਼ਾਂ ਟਵੀਕ ਆਲਰੇਡੀ ਹੋ ਚੁੱਕੀਆਂ ਪਰ ਇਹ ਨਹੀਂ ਹੋਈ। ਇਹ ਲਿਆਈ ਵੀ ਗਈ ਮਲਕ ਦਨੀ ਐਂਡ ਤੇ ਤਾਂ ਕਿ ਲੋਕਾਂ ਨੂੰ ਰੌਲਾ ਨਾ ਜ਼ਿਆਦਾ ਲੋਕ ਰੌਲਾ ਨਾ ਪਾਉਣ ਕਿ ਉੱਦਾਂ ਹੀ ਲੰਘ ਜਾਵੇ ਇਹ ਚੁੱਪ ਚਪੀਤੇ। ਉਹ ਤਾਂ ਸ਼ੁਕਰ ਕਰੋ ਕਿ ਗਾਰਡੀਅਨ ਨੇ ਆਰਟੀਕਲ ਕੀਤੀ ਆ ਤਾਂ ਉਹਦੇ ਵਿੱਚ ਕੁਛ ਪਤਾ ਲੱਗਾ ਲੋਕਾਂ ਨੂੰ। ਤਾਂ ਉਸ ਚੀਜ਼ ਦੇ ਵਿੱਚ ਬਾਕੀ ਰਹਿੰਦੀ ਖੁੰਦੀ ਕਸਰ ਆਪਾਂ ਰੌਲੀ ਪਾਉਂਦੇ ਹਾਂ ਉਸ ਚੀਜ਼ ਬਾਰੇ। ਅਤੇ ਆਪਾਂ ਵੀਡੀਓਜ਼ ਪਾਈਆਂ ਟਿਕਟੋਕ 'ਤੇ ਯੂਟਿਊਬ 'ਤੇ। ਤਾਂ ਉਹ ਆਪਾਂ ਐਮਪੀਆਂ ਨੂੰ ਜਿੰਨੇ ਵੀ ਸੀਗੇ ਆਪਣਾ, ਮੈਂ ਤਾਂ ਪੂਰੀ ਵੀਕਐਂਡ ਪਿਛਲੀ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਫੋਨ 'ਤੇ ਲੱਗਾ ਰਿਹਾ ਕਿ ਜੀ ਕਹੋ, ਕਿਉਂਕਿ ਟਿਊਜ਼ਡੇ ਇਹਦੀ ਵੋਟ ਸੀਗੀ। ਸੋ ਟਿਊਜ਼ਡੇ ਹੀ ਬੋਲਣ ਦਾ ਟਾਈਮ ਸੀ ਇਹਦੇ 'ਤੇ ਕਿ ਓਬਵੀਅਸਲੀ ਜਿਹੜੀ ਟੋਪਿਕ ਚੱਲਦੀ ਉਸ ਹਿਸਾਬ ਨਾਲ ਤੁਹਾਨੂੰ ਬੋਲਣ ਦਿੰਦੇ। ਸੋ ਇਹ ਜੋ ਹੈਗਾ ਆ ਆਪਾਂ ਹੁਣ ਦੇਖਦੇ ਹਾਂ। ਤੁਹਾਡੇ ਨਾਲ ਪਟੀਸ਼ਨ ਵੀ ਮੈਂ ਸ਼ੇਅਰ ਕਰੂੰਗਾ। ਦੇਖੋ ਇਹਦੇ ਖਿਲਾਫ ਪਟੀਸ਼ਨ ਸ਼ੁਰੂ ਹੋ ਗਈ ਆ ਔਰ ਇਫ ਯੂ ਕੈਨ ਸ਼ੋ ਦ ਪਟੀਸ਼ਨ ਨੰਬਰਸ ਜੋ ਇਸ ਵੇਲੇ ਆ ਅਤੇ ਉਹ ਆਪਾਂ ਸਕਰੀਨ 'ਤੇ ਦਿਖਾ ਸਕਦੇ ਹਾਂ। ਅਰਸ਼ ਜੀ ਜੋ ਫੋਟੋ ਦਿਖਾਣਾ, ਸੋ ਆਪਾਂ ਉਹਦੇ ਤੁਹਾਨੂੰ ਸਕਰੀਨਸ਼ਾਟ ਵੀ ਦਿੱਤਾ ਕਿ ਤੁਸੀਂ ਕਿਹੜੀ ਪਟੀਸ਼ਨ ਸਾਈਨ ਕਰਨੀ ਆ ਕਿਹੜੀ ਨਹੀਂ। ਉਹਦੇ ਡਿਟੇਲ ਵੀ ਚੱਲ ਰਹੇ ਆ ਥੱਲੇ। ਆਹ ਦੇਖੋ ਆਹ ਆ ਪਟੀਸ਼ਨ। ਆਹ ਹੁਣੀ 5-10 ਮਿੰਟ ਪਹਿਲਾਂ ਮੈਂ ਇਹਦੇ ਕੱਢ ਕੇ ਹਟਿਆ। 1.5 ਲੱਖ ਤਕਰੀਬਨ ਆ ਦੇਖੋ ਸਿਗਨੇਚਰ ਇੱਥੇ ਆ ਗਏ। ਆਹ ਆ ਪਟੀਸ਼ਨ ਜੋ ਤੁਸੀਂ ਲੱਭਣੀ ਆ, ਰਿਮੂਵ ਕਲੋਜ਼ 9 ਫਰੋਮ ਦ ਨੈਸ਼ਨੈਲਿਟੀ ਐਂਡ ਬੋਰਡਰਸ ਬਿੱਲ। ਅਤੇ ਇੱਥੇ ਸਾਈਨ ਕਰਨਾ ਤੁਸੀਂ। ਆਲਰੇਡੀ ਲੱਖ ਤੋਂ ਉੱਤੇ ਲੰਘ ਗਿਆ ਹਫ਼ਤੇ 'ਚ ਹੀ। ਆਪਾਂ ਇਹਨੂੰ ਵਧਾਉਣਾ ਹੋਰ ਤਾਂ ਕਿ ਪਾਰਲੀਮੈਂਟ ਵਿੱਚ ਇਹ ਨੋਟਿਸ 'ਤੇ ਆਵੇ। ਬਾਕੀ ਜੋ ਸਾਡੇ ਐਮਪੀਆਂ ਤੋਂ ਸਪੋਰਟ ਮਿਲ ਰਹੀ ਹੈਗੀ ਆ ਉਹ ਆਪਾਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਦਿਖਾ ਦਿੰਦੇ ਹਾਂ। ਕਈ ਲੋਕ ਕਹਿੰਦੇ ਸੀ ਨਾ ਐਮਪੀ ਨਹੀਂ ਬੋਲੇ, ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਵਿੱਚ ਗੱਟਸ ਆ ਨਾ, ਜਿਹੜੇ ਸਟੈਂਡ ਲੈਣ ਵਾਲੇ ਆ, ਜਿਹੜੇ ਤੁਹਾਨੂੰ ਆਪਣਾ ਸਮਝਦੇ ਆ ਉਹ ਬੋਲਦੇ ਆ। ਔਰ ਉਹਨਾਂ 'ਚ ਤੁਸੀਂ ਹੈਰਾਨ ਹੋਊਗੇ ਕਿ ਉਹ ਸਾਰੇ ਏਸ਼ੀਅਨ ਨਹੀਂ ਸੀਗੇ, ਉਹਨਾਂ 'ਚ ਗੋਰੇ ਵੀ ਬੋਲੇ। ਐਂਡ ਈਵਨ ਇਸ ਹੱਦ ਤੱਕ ਕਿ US ਦੀ ਜਿਹੜੀ ਗਵਰਨਮੈਂਟ ਆ, ਯੂਨਾਈਟਿਡ ਸਟੇਟਸ ਦੀ ਜਿਹੜੀ ਗਵਰਨਮੈਂਟ ਆ, ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਵੀ ਇਹ ਕਿਹਾ ਕਿ ਜੀ ਇਹ ਕਾਨੂੰਨ ਠੀਕ ਨਹੀਂ ਹੈਗਾ। ਜਦੋਂ ਤੁਸੀਂ ਆਪਣੀ ਨਾਗਰਿਕਾਂ ਦੀ ਸਿਟੀਜ਼ਨਸ਼ਿਪ ਲੈਣ ਲੱਗ ਜਾਓ ਤਾਂ ਇਟਸ ਅ ਡਾਰਕ ਰੋਡ ਟੂ walk down. The US government has slated the British government. The most hardest government, toughest government on immigration is the US government. And they've said, look, this isn't a good thing to do to the UK government. You can't start stripping your own citizens of citizenship. That's a dark road to go down to, especially under such wide clauses. ਪਹਿਲਾਂ ਤਾਂ ਮੈਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਜੋ ਆਪਣੀ ਮੇਰੇ ਐਮਪੀ ਦੀ ਹੈਗੀ ਹੈ ਜੋ ਸੀਮਾ ਮਲਹੋਤਰਾ ਜੀ ਆ, ਜੋ ਕਿ ਹਾਂਸਲੋ ਦੇ ਵਿੱਚ ਹੈਸਟਨ ਫੈਲਟਨ ਦੇ ਐਮਪੀ ਹੈਗੇ ਆ, ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਸਪੀਚ ਦਿਖਾ ਦਿੰਦੇ ਆ ਕਿ ਜੀ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਕੀ ਕਿਹਾ। ਧਿਆਨ ਨਾਲ ਸੁਣਿਓ। Honourable Member for Halton Price and Howden, to which I have added my name. It seeks the removal of Clause 9 tabled by the Home Secretary, seeking to deprive UK nationals of citizenship without notice. Madam Deputy Speaker, this is an extraordinary amendment that has caused shockwaves across communities, and particularly in Feltham and Heston it has really affected the South Asian community. I'm grateful to all who have written into me and signed the petition that has almost 150,000 signatures. I also want to thank the immigration solicitor, Mr. Harjap Bhangal, for his work and awareness raising around this. I was born in Britain, in Hammersmith, in West London. I grew up in Hounslow. It appears that the law as drafted, I could theoretically in future be deprived of my citizenship with no notice and potentially without appeal because my parents were born in another country
even though they became British nationals and served their community with distinction. Perhaps the Minister in his closing remarks will be able to say whether or not this could ever be able to happen to anyone, because what it appears is that this is a thin end of an appalling wedge. Members of my extended family were also amongst those who were expelled from Uganda and with mass expulsions of the Indian community, and I'm sure the Minister will understand why this has caused such concern. The Home Secretary's clause would amend the British Nationality Act 1981, which currently requires the Secretary of State to give notice, give a person and written notice of their deprivation order, the reasons for the order and the person's right of appeal. Clause 9, subsection 2, specifies circumstances in which the Secretary of State would be able to deprive a person of their citizenship without notice, briefly including that the Secretary of State doesn't have the information to give notice, or it would not be reasonably practical to give notice for any other reason, or for giving notice, if giving notice would not be in the interest of national security, relations with another country, or otherwise in the public interest. Now tell me what relations with another country means. If, in theory, a foreign government with whom the government is negotiating a trade deal says that they want British citizenship revoked from a group of people that they would like to see returned back to their country of origin as a condition, possibly for political reasons, the Home Secretary could, in theory, do it, and without saying why. It is not what is likely that this is about, it is what becomes possible. And there is no practical reason for this change. The present rules governing notice allow for citizenship deprivation letters to be delivered to the individual's last known address. I cannot support this new clause from the Home Secretary, which has breathed a huge distrust and insecurity into the lives of millions living peacefully and law-abidingly in this country, that the state could have this power and without needing to give explanation that may not just affect them, but also their children and grandchildren. And I would urge all to support Amendment 12 today. जी सीगे साडे जो MP सीमा मल्होत्रा जी तुसीं सुन ही लिया ਹੁਣ ਜੇ ਇਹ ਕੋਈ ਵੱਡੀ ਗੱਲ ਨਹੀਂ ਜੀ ਜਾਂ ਇਹ ਸਾਡੇ ਤੇ ਲਾਗੂ ਨਹੀਂ ਤਾਂ ਫਿਰ MP ਕਿਉਂ ਬੋਲ ਰਿਹਾ ਇਹਦੇ ਚੀਜ਼ ਵਿੱਚ ਔਰ ਇੱਕ ਨਹੀਂ ਸਾਡੇ ਜੋ ਤਨਮਨਜੀਤ ਢੇਸੀ ਹੈ ਤੁਹਾਨੂੰ ਪਤਾ ਕਿ ਆਪਾਂ ਦਾ ਘਰਾਂ ਵਿੱਚ ਸਾਡੀ ਰਿਸ਼ਤੇਦਾਰੀ ਵੀ ਹੈ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਵੀ ਮੈਂ ਕਿਹਾ ਤਾਂ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਵੀ ਸਪੀਚ ਦਿੱਤੀ ਪਾਰਲੀਮੈਂਟ ਵਿੱਚ ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਸੁਣ ਲਓ ਕਿ ਉਹ ਕੀ ਕਹਿੰਦੇ ਸੀ Amajit Singh, Desi. Thank you very much, Mr Deputy Speaker, and I was proud to add my name to new Clause 8 led by my honourable friend the member from Streatham regarding the abolition of excessive fees being charged to children. I hope that the government accepts it. But overall, Mr Deputy Speaker, this Nationality and Borders Bill is a deeply flawed bill, driven by ideology and destined to have lasting and catastrophic consequences. If it is intended to make our system of citizenship and asylum fairer and more humane, it does the opposite. If it is intended to smash the evil gangs who trade in human lives, it does the opposite. If it is intended to end the heart-rending tragedy of people dying in the icy waters of the English Channel, it does the opposite. If it's intended to make our borders secure and make us safer, it does the exact opposite. Yet the government ploughs on with their hostile environment without thought for the devastating impact that it may have. Ministers have been warned by experts and academics that the bill undermines the UK's commitment to the 1951 Geneva Refugee Convention and much more besides. Given the weight of evidence against the government's approach, one might wonder why they persist. Why indeed? Mr Deputy Speaker, the removal of ethnic minorities from these islands has been a long-standing fascist demand. On the streets where I grew up, it was translated into something more straightforward and visceral, chalked up on walls or shouted through letterboxes, "Send them back." Now, this government is hanging the sword of Damocles over our heads. If you go and do something wrong here, or something perceived to be wrong by the nation of your ancestral heritage, you could be stripped of your citizenship and ordered to go back home. Now this right-wing rhetoric returns in the Nationality and Borders Bill in front of the House this afternoon. And let's be blunt, Mr Deputy Speaker, it won't affect your good self because of the colour of your skin, but it will impact people like me because of the colour of our skin, of our ancestral heritage. And what's even more galling, Mr Deputy Speaker, is that the Prime Minister is getting someone with brown skin colour to do his dirty work.
with a bill that could have disastrous consequences for black and brown people. No wonder there are accusations of tokenism from within the Asian, African and Caribbean British communities. What's the point of having black and brown people as cabinet ministers sitting on those Conservative front benches if they are going to directly act against the interests of black and brown people just so that they may hold ministerial office? When the military government of Myanmar disempowered ethnic groups by removing their citizenship, many of us shuddered with horror. But people are now frightened, Mr. Deputy Speaker, that this Home Secretary can remove their citizenship at a stroke, can do so retrospectively and without any notice. हाँ जी, तो ਤੁਸੀਂ देख ही लिया जी, जो सुन लिया जो तनमनजीत सिंह ढेसी कहते सी जी सलाओ दे MP ये कहते कि जी डायरैक्टली जो ये काम करा रहा है एंटी एंड ब्लैक एंड ब्राउन पीपल है और करवा भी प्राइम मिनिस्टर उत्तों रहा जिन्हों की खुद स्किन साढ़े वर्गी है। सो आ तुसी इन्हां देख रहे कल्ले इंडियन ओरिजिन MP नहीं सी जी, साढ़े ब्रैडफोर्ड के MP इमरान हुसैन ने भी बहुत अच्छी स्पीच दी। आ भी तुसी सुन लो कि उन्होंने की किया। Thank you, Mr. Deputy Speaker, and I also rise to speak in support of Amendment 12. Mr. Deputy Speaker, citizenship is a fundamental right that speaks to our very sense of belonging and identity as a person, which is why it is enshrined not just in law, but in the UN Charter, in the Universal Declaration of Human Rights, and in the 1954 Convention of Stateless Persons. Mr. Deputy Speaker, under this Home Secretary, the government have failed to treat citizenship with the reverence and respect which it deserves. In removing the requirement to give notice, the Home Secretary has done away with due process and has expanded her already draconian powers which allow her to deprive anyone of British citizenship provided that she believes it is in the interest of the public good. Powers, as reference has been made to powers that according to analysis of the ONS could potentially impact on 6 million people. Many of those from a Pakistani background, Indian background, Bangladeshi background, Jamaican background, Nigerian background. So let me be absolutely clear, Mr. Deputy Speaker, that this is the group of people that this will disproportionately impact, and that's why this House must vote this down today. Over the last fortnight, Mr. Deputy Speaker, in which I originally raised this, I have had people telling me, like some of the arguments we've heard from the opposite benches, that as long as you don't break the law, then you have nothing to fear from this Home Office. Mr. Deputy Speaker, I absolutely disagree. Working class people from a black, from an Asian or from any ethnic minority background have everything to fear from this Home Office, because let us not forget that it is this Tory Home Office presided over the mass deportation in the Windrush scandal. It is this Home Office that continues to prosecute a hostile environment against migrants, refugees and asylum seekers. And it is this Home Office that uses Orwell's 1984 not as a warning but as a guidebook. I therefore have no confidence, and neither do my constituents, that based on their record, the Home Office will not further expand the scope of their powers to deprive someone of British citizenship on more spurious grounds. The powers that the Home Secretary has even now to deprive someone of British citizenship already creates two tiers in society based on foreign ancestry. But removing the requirement to provide notice takes it even further. An individual stripped of citizenship will not be told, will not be given reasons, and will therefore have no right of real appeal. And all of this can happen even as they are being deported. Frankly, Mr. Deputy Speaker, such a move should send shivers down the spine of anyone interested in upholding liberty
accuse me of sensationalising the situation. I simply ask them, Mr. Deputy Speaker, to come walk for a day, for a year, for a lifetime in the shoes of someone that the Home Office has decreed as a second-class citizen, and then tell me that you honestly believe that those are not real fears of those from ethnic minority backgrounds in our country today. Speaker, in which I originally raised this, I have had people telling me, like some of the arguments we've heard from the opposite benches, that as long as you don't break the law, then you have nothing to fear from this Home Office. Mr. Deputy Speaker, I absolutely disagree. Working class people from a black, from an Asian or from any ethnic minority background have everything to fear from this Home Office, because let us not forget that it is this Tory Home Office presided over the mass deportation in the Windrush scandal. It is this Home Office that continues to prosecute a hostile environment against migrants, refugees and asylum seekers. And it is this Home Office that uses Orwell's 1984 not as a warning but as a guidebook. I therefore have no confidence, and neither do my constituents, that based on their record, the Home Office will not further expand the scope of their powers to deprive someone of British citizenship on more spurious grounds. ਹਾਂਜੀ, ਇਹ ਤਾਂ ਸੀਗੇ ਜੀ ਸਾਡੇ ਏਸ਼ੀਅਨ ਐਮਪੀ। ਬ੍ਰੇਕ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਆਪਾਂ ਸੁਣਾਂਗੇ ਕਿ ਜੋ ਨੌਨ ਏਸ਼ੀਅਨ ਐਮਪੀ ਆ ਕਿ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਇਹਦੇ ਬਾਰੇ ਵੀ ਕੀ ਕਿਹਾ, ਇੰਕਲੂਡਿੰਗ ਅ ਟੋਰੀ ਐਮਪੀ ਆਲਸੋ, ਕਿ ਉਹ ਵੀ ਇਸ ਚੀਜ਼ ਬਾਰੇ ਕੀ ਕਹਿੰਦੇ ਸੀਗੇ। So stay tuned. It's a very relevant topic to us. There's a lot to be said on it. There's a lot you can do. We're going to tell you what you can do. ਆਪਾਂ ਇਹ ਵੀ ਦੱਸਾਂਗੇ ਕਿ ਤੁਸੀਂ ਹੁਣ ਕੀ ਕਰ ਸਕਦੇ ਆ, ਆਪਾਂ ਐਜ਼ ਅ ਕਮਿਊਨਿਟੀ ਸਾਨੂੰ ਕੀ ਕਰਨਾ ਚਾਹੀਦਾ, ਕੀ ਨਹੀਂ, ਕਿਹੜੇ ਐਕਸ਼ਨ ਲੈਣੇ ਚਾਹੀਦੇ ਜਾਂ ਨਹੀਂ। ਆਪਾਂ ਸਾਰਾ ਰਲ ਮਿਲ ਕੇ ਕਰਨਾ ਪੈਣਾ ਸਾਨੂੰ। ਤੇ ਆਪਾਂ ਇਹ ਵੀ ਕਰਦੇ ਹਾਂ ਗੱਲ ਕਿ ਬਾਕੀ ਕੋ ਲੋਕਾਂ ਨੇ ਇਹਦੇ ਬਾਰੇ ਕਿਉਂ ਨਹੀਂ ਜ਼ਿਆਦਾ ਛੌੜਾ ਚੱਕਿਆ, ਕਿਉਂ ਨਹੀਂ ਇਹਦੇ ਬਾਰੇ ਗੱਲ ਕੀਤੀ ਕਿ ਉਹ ਕੀ ਮਤਲਬ ਹੋ ਸਕਦਾ। ਖਾਸ ਤੌਰ 'ਤੇ ਆਪਣੇ ਏਸ਼ੀਅਨ ਜੋ ਚੈਨਲ ਹੈਗੇ ਆ टीवी ते या रेडियो ते कि उन्होंने इस चीज़ ते क्यों नहीं गल की। इनफैक्ट कुछ रेडियो स्टेशनों ते ये भी कॉल करवाए गए कि जी ये तो चीज़ ही बहुत वधिया है। मैं तो बड़े हैरान है इस चीज़ ते। बाकी कोई गल नहीं, आपां सारियां दे हुण पोल खोलांगे और गल करांगे, पर मिलते हैं ब्रेक तो बाद। The power of nature now powers our future. One thing I can tell you is you By 2022, our own Mercedes-Benz factories worldwide will obtain electricity only from renewable sources. over me. Search the Mercedes-Benz plug-in hybrid range today. Ambition. It wants to change your world. It's inspired so many to become so much more, and will push you to be at your best. Feed it and make when you work, work for you, and show life that you want to move things forward. Ready? Set your ambition free with the Open University. This is an urgent appeal. Please stop and look. This is Yemen right now. Years of conflict have left the health system on the brink of collapse. Children in Yemen right now face unimaginable horrors: war, hunger and disease. Yemen may seem far away, but there is something that you can do to help. Search UNICEF Yemen online or text Yemen to 83080 to find out how you can help. Just £5 could help provide life-saving food for one child for 1 week. I've seen UNICEF's work firsthand, and I know the difference your donation makes in responding to the emergencies around the world. No child should ever die because they don't have enough of the right food to eat. We cannot stand by and do nothing. So please search UNICEF Yemen online or text Yemen to 83080 and help save a child's life today.
Love that feeling? Join the AA, the UK's #1. Our patrols will usually get you back on the road in around 30 minutes of getting to you. Plus, we'll give you unlimited call-outs, so we'll always be there when you need us. Love that feeling? We'll get you back on the road from £6 a month. The AA. Join today at theaa.com. For your free brochure, call 0800 999 5555 now. Rise, recline, relax with Oak Tree Mobility. This mother rhino would do anything to protect her baby. But when poachers come armed with guns and chainsaws, how can she protect herself? Please adopt a rhino with WWF for just £3 a month. Call 0800 035 7660 or search WWF Adopt a Rhino. We'll send you this adoption pack with a cuddly toy. 3 rhinos are killed every day. We need your help to keep them safe. Roll out the festive fun with interactive pet toys from JML. Help keep your dog healthy, happy and fit with Wobble Wag Giggle Ball, the super fun toy that wobbles around making wacky sounds your dog can't resist. And for your feline friends, our toys are designed to intrigue your cats in a hunter. It flip-flops like a real fish. It's Flippity Fish. And Pop and Play with its unpredictable movements that will keep Kitty entertained. Treat your pets from $14.99 from Asda, Argos, Robert Dias and Wilko. JML, your Christmas made easier. ਸਾਰਿਆਂ ਨੂੰ ਸਤਿ ਸ੍ਰੀ ਅਕਾਲ ਜੀ ਐਂਡ ਵੈਲਕਮ ਟੂ ਦ ਸ਼ੋ ਹੋਪਫੁਲੀ ਤੁਸੀਂ ਕਾਫੀ ਲੋਕ ਦੇਖ ਰਹੇ ਮੈਸੇਜ ਕਾਫੀ ਆ ਰਿਹਾ ਕਿ ਅੱਜ ਹਰਜਾਪ ਤੇਰਾ ਸ਼ੋ ਕਾਫੀ ਪਾਵਰਫੁਲ ਆ ਦੇਖੋ ਜੀ ਪਾਵਰਫੁਲ ਤਾਂ ਹੋਣਾ ਹੀ ਹੈ ਜਦੋਂ ਤੁਹਾਡੀ ਐਸੈਂਸ ਤੁਹਾਡੀ ਬੀਇੰਗ ਨੂੰ ਹੀ ਤੁਹਾਡੀ ਸਾਰੀ ਸਾਡੇ ਪਰਦਾਦਿਆਂ ਦੀ ਦਾਦਿਆਂ ਦੀ ਮਾਪੇ ਦੀ ਸਾਰੀ ਮਿਹਨਤ ਜੋ ਹੈਗੀ ਆ ਜੋ ਇੱਥੇ ਇਸ ਮੁਲਕਾਂ ਪ੍ਰਦੇਸ਼ਾਂ ਵਿੱਚ ਆਪਾਂ ਆਉਂਦੇ ਆ you know our granddads our dads they came here when this country was broken 2 ਜੰਗਾਂ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਜੀ ਵਿਸ਼ਵ ਜੰਗਾਂ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਇਹ ਕੰਟਰੀ ਦਾ ਥੱਲਾ ਲੱਗਾ ਸੀ ਤਾਂ ਸਾਨੂੰ ਇਹਨਾਂ ਨੇ ਆਉਣ ਦਿੱਤਾ ਇੱਥੇ ਔਰ ਜੌਬਾਂ ਵੀ ਉਹ ਦਿੱਤੀਆਂ ਜੀ ਜਿਹੜੇ ਇਹਨਾਂ ਦੇ ਖੁਦ ਬੰਦੇ ਕਰਨ ਨੂੰ ਤਿਆਰ ਨਹੀਂ ਸੀਗੇ ਫਾਊਂਡਰੀਆਂ 'ਚ ਬੈਕਰੀਆਂ 'ਚ ਭਾਰਾ ਕੰਮ ਟਨਲ ਬਣਾਓ ਡਾਟਫੋਰਡ ਵਾਲਾ ਮੋਟਰਵੇ ਬਣਾਓ ਕੋਲਾ coal pits all of this work they gave ਇਹਨਾਂ ਦੇ ਹਸਪਤਾਲਾਂ 'ਚ NHS ਦੇ ਵਿੱਚ ਅਜੇ ਤੱਕ ਲੱਗੇ ਹੋ ਆਪਾਂ ਇਹਨਾਂ ਦੇ ਫਾਊਂਡਰੀਆਂ ਮੋਟਰ ਕਾਰਸ ਫੋਰਡ ਵਿੱਚ ਆ ਸਾਰੇ ਐਥਨਿਕ ਮਾਈਨੋਰਿਟੀ ਹੁੰਦੇ ਸੀ ਪ੍ਰੋਡਕਸ਼ਨ ਲਾਈਨ 'ਤੇ ਫੋਰਡ ਵਿੱਚ ਹੁੰਦੇ of which my dad was one maybe your dad was one I know a lot of East London Gravesend that area used to all work Erith Belvedere all used to work in Fords ਮੇਰੇ ਮਾਮੇ ਖੁਦ ਕਰਦੇ ਸੀ ਉੱਥੇ ਫੋਰਡ ਮੇਰਾ ਡੈਡੀ ਖੁਦ ਕਰਦਾ ਸੀ ਸਾਡੇ ਸਾਰੇ ਟਾਊਨ ਦੇ ਬੰਦੇ ਜੋ ਸੀਗੇ ਫੋਰਡ ਵਿੱਚ ਲੱਗੇ ਹੋ ਸੀਗੇ ਕਿ ਡੈਗਨਮ ਵਾਸ ਨੀਅਰ ਬਾਏ ਇਲਫੋਰਡ ਤੋਂ people used to come from Birmingham to work there and they used to put them all on the production line ਭਾਰਾ ਕੰਮ engine plant ਵਗੈਰਾ 'ਚ ਆਪਾਂ ਇਸ ਕੰਟਰੀ ਨੂੰ ਮੁੜ ਕੇ ਖੜਾ ਕੀਤਾ ਇਕੱਲੇ ਆਪਾਂ ਨਹੀਂ ਵੈਸਟ ਇੰਡੀਜ਼ ਤੋਂ ਕਿੰਨੇ ਆਏ ਲੋਕ ਵੈਸਟ ਇੰਡੀਜ਼ ਅਫਰੀਕਾ ਤੋਂ ਬਹੁਤ ਲੋਕ ਆਏ to bring this country back ਉਹ ਮਿਹਨਤ ਦਾ ਇਨਾਮ ਸੀਗਾ ਜੋ ਸੀਗਾ ਉਹ ਮਿਹਨਤ ਦਾ ਹੱਕ ਸੀ ਬ੍ਰਿਟਿਸ਼ ਸਿਟੀਜ਼ਨਸ਼ਿਪ ਤਾਂ ਕਿ ਤੁਹਾਨੂੰ ਮਤਲਬ ਇਹ ਹੁੰਦਾ ਸਾਰਿਆਂ ਦਾ ਪਾਸਪੋਰਟ ਇੱਕ ਹੁੰਦਾ ਰੰਗ ਇੱਕ ਕਲਰ ਹੁੰਦਾ ਇੱਕੋ ਜਿਹਾ ਅੰਗਰ ਲੱਗਦਾ what is that to signify that signifies the equality that citizenship has right so if a white person has a passport British passport you have one is no difference ਕਿ ਤੁਸੀਂ
law ਦੇ ਵਿੱਚ ਦੇ ਅੱਖਾਂ ਵਿੱਚ exactly same ਆ, right? That's what it signifies. ਪਰ ਇਹ ਜੋ clause 9 ਦੇ ਨਾਲ ਆ, ਇਹ ਹੁਣ ਇਹ ਕਹਿ ਰਹੇ ਆ ਕਿ ਆ ਜੋ ਤੁਹਾਨੂੰ ਬ੍ਰਿਟਿਸ਼ ਪਾਸਪੋਰਟ ਦਿੱਤਾ ਨਾ, ਆ ਤੁਹਾਡਾ ਹੱਕ ਨਹੀਂ ਸੀ, ਆ ਤਾਂ ਆਪਾਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਦਾਤ 'ਚ ਦਿੱਤਾ, privilege ਆ ਇੱਕ. What it does, it changes this holding of citizenship for us from a right to a privilege. And now they're saying it's a privilege that can be taken away. Well, why aren't they saying it to the people here? ਜਿਹੜੇ ਇਹਨਾਂ ਦੇ ਗੋਰੇ ਲੋਕ ਹੈ ਬ੍ਰਿਟਿਸ਼, ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਦੇ ਮਾਪੇ ਇੱਥੇ ਪੈਦਾ ਹੋਏ, ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਦੇ ਪਰਦਾਦੇ ਦਾਦੇ all the way back 5-6 generations ਇੱਥੇ ਪੈਦਾ ਹੋਏ, ਇਹ ਭਾਵੇਂ 6 ਸਾਲ ਦੇ ਆਪਣੇ ਬੱਚਿਆਂ ਨੂੰ ਮਾਰ ਦੇਣ, ਭਾਵੇਂ ਇਹ ਰੇਪ ਕਰਨ, ਮਰਡਰ ਕਰਨ, ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਸਜ਼ਾ ਜ਼ਰੂਰ ਹੋਊਗੀ, ਤਾਂ ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਆ ਤਾਂ ਨਹੀਂ ਥ੍ਰੈਟ ਕਿ ਤੁਹਾਨੂੰ ਮੁਲਕ 'ਚੋਂ ਬਾਹਰ ਕੱਢ ਦੇਣਾ ਆਪਾਂ. ਸੋ ਇਹ ਕਹੂਗੇ ਕਿ ਵੀ ਆਪਾਂ ਜਾਊਂਗੇ ਕਿੱਥੇ, ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਕਿੱਥੇ ਕੱਢੂਗੇ, ਤੇ ਫਿਰ ਸਾਨੂੰ ਕਿਉਂ ਕੱਢਣ ਦਿਓ ਜਿਹੜੇ ਆਪਾਂ ਇੱਥੇ ਬੋਰਨ ਐਂਡ ਬ੍ਰੈਡ ਆ, just because their mum and dad weren't born here? Why should we get sent back? This is called making you a second-class citizen. You know, I don't know if you've read that book, Animal Farm, but it starts off everyone being equal, and then they say, well, everyone's equal, but some are more equal than others. That's the famous catchphrase from that. And this is what's happening. All British citizens are equal, but some are more equal than others. Your citizenship can be taken away. ਹੁਣ ਸਾਨੂੰ ਆਪਾਂ ਜਿੰਨੇ ਵੀ ਦੇਖ ਰਹੇ ਟੀ ਵੀ ਇਹ probably 99.9% of us ਆਪਾਂ ਕੋਈ ਟੈਰਰਿਜ਼ਮ ਨਾਲ ਤਾਂ ਜੁੜੇ ਨਹੀਂ, ਨਾ ਆਪਾਂ ਕੋਈ ਕ੍ਰਾਈਮ ਕਰਨਾ ਆ, ਰਾਈਟ? ਪਰ ਜੇ ਤੁਸੀਂ ਕ੍ਰਾਈਮ ਕਰਦੇ ਵੀ ਆ ਤਾਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਜੇਲ੍ਹ ਹੁੰਦੀ ਆ, ਤਾਂ ਔਨ ਟੌਪ ਆਫ ਦੈਟ ਉਹ ਤੁਹਾਡੀ ਜੋ ਬ੍ਰਿਟਿਸ਼ ਸਿਟੀਜ਼ਨਸ਼ਿਪ ਆ ਉਹ ਵੀ ਲੈ ਲੂਗੇ ਬਿਨਾਂ ਨੋਟਿਸ ਤੋਂ, ਜਾਂ ਫਿਰ ਤੁਹਾਨੂੰ ਤੁਸੀਂ ਅਬਰੋਡ ਗਏ ਹੋਗੇ, ਤੁਹਾਡੇ ਬਿਨਾਂ ਨੋਟਿਸ ਤੋਂ ਕੱਟ ਦੇਣ ਕਿ ਤੁਸੀਂ ਤਾਂ ਨਾਗਰਿਕ ਹੀ ਨਹੀਂ ਰਹੇ ਜੀ, ਤੁਹਾਡੇ 'ਤੇ ਆਹ ਇਲਜ਼ਾਮ ਆ ਕਿ ਤੁਸੀਂ ਲੜੀ ਜਾਓ ਕੇਸ ਬਹਿ ਕੇ. ਤੁਸੀਂ ਕਿੱਥੇ ਬਹਿ ਕੇ ਕੇਸ ਲੜੋਗੇ? ਕੋਰਟ ਦੀ ਪੇਸ਼ੀ 'ਤੇ ਵੀ ਨਹੀਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਆਉਣ ਦੇਣਾ ਇਹਨਾਂ ਨੇ. ਸੋ ਔਰ ਮੈਨੂੰ ਤਾਂ ਇਹ ਨਹੀਂ ਸਮਝ ਆਉਂਦਾ ਕਿ ਇੱਦਾਂ ਦੀ ਗੌਰਮੈਂਟ ਨੂੰ ਵੋਟ ਕੌਣ ਪਾਉਂਦਾ ਜਿਹੜੀ ਡਾਇਰੈਕਟਲੀ ਤੁਹਾਡੇ ਖਿਲਾਫ ਆ. ਤਨਮਨਜੀਤ ਢੇਸੀ ਨੇ ਤੁਸੀਂ ਸਪੀਚ ਕਿਹਾ ਆ ਤਾਂ ਬਲਾਈਟਲੀ ਕਹਿ ਦਿੱਤਾ ਕਿ ਜੀ ਬਰਾਊਨ ਫੇਸ ਵਾਲਿਆਂ ਦਾ ਇਹਨਾਂ ਦਾ ਫਾਇਦਾ ਕੀ ਆ ਮੋਹਰੇ ਬੈਠਣ ਦਾ, ਸੀਟਾਂ 'ਤੇ ਮਿਨਿਸਟਰ ਹੋਣ ਦਾ, ਜੇ ਆਪਣੇ ਬੰਦਿਆਂ ਦੇ ਵਿਰੁੱਧ ਆ. ਜਿਹੜੇ ਆਪਣੇ ਮਾਪਿਆਂ ਨੂੰ, ਭੈਣ ਭਰਾਵਾਂ ਨੂੰ, ਬੱਚਿਆਂ ਤੱਕ ਨੂੰ ਵੀ ਸਿਟੀਜ਼ਨਸ਼ਿਪ ਖੋਹਣ ਲਈ ਤਿਆਰ ਆ, ਉਹਦੇ ਹੱਕ 'ਚ ਵੋਟ ਪਾਉਂਦੇ ਆ, ਉਹ ਤੁਹਾਡੇ ਤਾਂ ਮੇਰੇ ਮਾਮੇ ਲੱਗਦੇ ਆ, ਸਾਡੇ ਕੀ ਲੱਗਦੇ ਆ? ਔਰ ਆਪਾਂ ਕੀ ਕਰਦੇ ਆ? ਆਪਾਂ ਜਦੋਂ ਇਹ ਲੋਕ ਆਉਂਦੇ ਆ ਇਹਨਾਂ ਨਾਲ ਫੋਟੋ ਖਿਚਾਉਣ ਨੂੰ ਖੜ੍ਹ ਜਾਂਦੇ ਆ, ਜਦੋਂ ਇਹ ਵਿਆਹ ਨੂੰ ਆਉਂਦੇ ਆ ਪਹਿਲਾਂ ਤਾਂ ਸੱਦਦੇ ਆਪਾਂ ਵਿਆਹ ਨੂੰ, ਜਦੋਂ ਇਹ ਵਿਆਹ 'ਤੇ ਆਉਂਦੇ ਆਪਾਂ ਮੋਹਰੇ ਬਿਠਾ ਲਈਦਾ. ਜਿਹੜੇ ਮੁੰਡੇ ਦੇ ਕੁੜੀ ਦੇ ਸਕੇ ਚਾਚੇ ਤਾਏ ਹੁੰਦੇ ਆ, ਉਮਰ ਭਰ ਜਾਂਦੇ, ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਪਿੱਛੇ ਬਿਠਾ ਲਈਦਾ ਕਿ ਜੀ ਟੇਬਲ ਛੱਡ ਦਿਓ, MP ਨੇ ਆਉਣਾ. ਔਰ MP ਸ਼ਗਨ ਵੀ ਨਹੀਂ ਪਾ ਕੇ ਜਾਂਦੇ ਮੋਸਟ ਆਫ ਟਾਈਮ, ਖਾ ਪੀ ਕੇ ਜੀ ਹੱਥ ਜੋੜ ਕੇ ਥੈਂਕ ਯੂ ਤੁਹਾਡੇ ਪਿਆਰ ਦਾ. ਤਾਂ ਆਪਾਂ ਉੱਥੇ ਬੈਠਿਆਂ ਨੂੰ ਸਵਾਲ ਵੀ ਨਹੀਂ ਪੁੱਛਦੇ ਕਿ ਜੀ ਆਹਦੇ ਬਾਰੇ ਤੁਸੀਂ ਕੀ ਕਰ ਰਹੇ ਕੀ ਨਹੀਂ. ਆਪਾਂ ਬਹੁਤ ਵੱਡੀ ਗੱਲ ਭੁੱਲ ਜਾਂਦੇ ਹਾਂ, ਆਪਾਂ ਚਾਪਲੂਸੀ ਦੇ ਵਿੱਚ ਵੜ ਜਾਂਦੇ ਹਾਂ. ਆਪਾਂ ਇਹ ਭੁੱਲ ਜਾਂਦੇ ਹਾਂ ਕਿ ਜੀ ਇਹ ਸਾਡੇ ਲਈ ਕੰਮ ਕਰਦੇ ਆ, MP ਤੁਹਾਡੇ ਲਈ ਕੰਮ ਕਰਦੇ ਆ, ਆਪਾਂ ਇਹਨਾਂ ਲਈ ਨਹੀਂ ਕੰਮ ਕਰਦੇ. ਇਹ ਆਪਾਂ ਉਲਟਾ ਹੀ ਕੀਤਾ ਪਿਆ ਆ ਕਿ ਆਪਾਂ ਇਹਨਾਂ ਮਗਰ ਫਿਰਦੇ ਹਾਂ ਨੱਠ ਭੱਜ 'ਚ. ਪਰ ਘੱਟੋ ਘੱਟ ਤੁਸੀਂ ਕੋਈ ਬੈਕਬੋਨ ਤਾਂ ਲਓ, ਤੁਸੀਂ ਕੋਈ ਸਟੈਂਡ ਤਾਂ ਲਓ. ਨਾਲੇ ਮੈਂ ਇਹ ਨਹੀਂ ਕਹਿ ਰਿਹਾ ਕਿ ਇਕੱਲੇ ਏਸ਼ੀਅਨ MP ਇਹਨੂੰ ਗਲਤ ਕਹਿ ਰਹੇ ਆ ਤੁਸੀਂ ਗੋਰੇ MP ਦੇ ਸੁਣ ਲਓ, ਰਿਚਰਡ ਬਰਜਨ ਲੀਡਸ ਦੇ MP ਆ, ਇਹਨਾਂ ਦਾ ਸੁਣ ਲਓ ਬਿਆਨ ਕਿ ਇਹ ਕੀ ਕਹਿੰਦੇ ਕਿ ਜੀ ਬਿੱਲ ਬਾਰੇ. I want to address the government's clause 9, which proposes removing people's citizenship without notice and in effect removing their right of appeal. When people from black and minority ethnic backgrounds raise concerns about this, deep concerns, the response from the government opposite is trust us. Trust us, the people who deported black citizens in Windrush. Trust us, the people who sent go-home vans round working class estates.
Trust us, the people who authored the hostile environment. Trust us, the people who are talking in this legislation about offshore detention centres. Trust us, the people who've created an atmosphere where people are trying to demonise people going into the waters of our country, trying to save lives and prevent death. Trust us. It's no wonder that people at the sharp end of this government's hostile environment and the sharp end of this racist legislation don't trust this government. It's absolutely appalling. People being made to feel as if they don't belong in their own country. People being made to feel as if they are somehow second-class citizens. Well, let me contrast that. No, it's not because of members of Parliament raising these concerns. It's because of the legislation, the racist, divisive, scapegoating legislation that this government is bringing in. I'm not going to give away. You talked enough rubbish before. ਤੁਸੀਂ ਸੁਣ ਲਿਆ ਜੀ ਗੋਰੇ ਖੁਦ MP ਖੁਦ ਇਹਨੂੰ ਰੇਸਿਸਟ ਕਹਿ ਰਹੇ ਆ ਜੋ ਇਹ ਬਿੱਲ ਹੈਗਾ ਔਰ ਖੁਦ ਕਹਿ ਰਹੇ ਕਿ ਜੀ ਗਲਤ ਆ ਔਰ ਇਹ ਕਹਿ ਰਹੇ ਕਿ ਇਹ ਬ੍ਰਿਟਿਸ਼ ਏਸ਼ੀਅਨਾਂ ਨੂੰ ਤਾਂ ਬ੍ਰਿਟਿਸ਼ ਬਲੈਕ ਪੀਪਲ ਆ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਸੈਕੰਡ ਕਲਾਸ ਬਣਾ ਦੂਗਾ ਗੋਰਿਆਂ ਦੇ ਮੁਤਾਬਕ that's ਹੁਣ ਜੋ ਹੈਗਾ ਇਹ ਕਹਿ ਰਹੇ ਆ it's not me who's saying it, they're saying it. You've heard. And as for ਚਲੋ ਲੇਬਰ ਵਾਲੇ MP ਤਾਂ ਹੋ ਗਏ ਪਰ ਜਦੋਂ ਟੋਰੀ ਵਾਲੇ MP ਵੀ ਉੱਠ ਕੇ ਕਹਿਣ ਕਿ ਜੀ ਇਹ ਗੱਲ ਠੀਕ ਨਹੀਂ ਤਾਂ ਫਿਰ ਤਾਂ ਮੈਨੂੰ ਬੜੀ ਹੈਰਾਨੀ ਵਾਲੀ ਗੱਲ ਆਉਂਦੀ ਹੈ ਕਿ ਜਿਹੜੇ ਸਾਡੇ ਏਸ਼ੀਅਨ ਟੋਰੀ MP ਆ ਜਿੱਦਾਂ ਪ੍ਰੀਤੀ ਪਟੇਲ ਹੋ ਗਏ ਅਲੋਕ ਸ਼ਰਮਾ ਹੋ ਗਏ ਰਿਸ਼ੀ ਸੁਨੈਕ ਹੋ ਗਏ ਕਿ ਇਹ ਲੋਕ ਕੀ ਕਰਦੇ ਆ ਇਹਨਾਂ ਨੇ ਤਾਂ ਟਿਊਜ਼ਡੇ ਨੂੰ ਇਸ ਬਿੱਲ ਦੇ ਲਈ ਵੋਟ ਕੀਤਾ ਖੁਦ ਜੇ ਇਹ ਚਾਹੁੰਦੇ ਸੀ ਇਹ ਵੀ ਕਹਿ ਸਕਦੇ ਸੀ ਕਿ ਆਪਾਂ ਵੋਟ ਹੀ ਨਹੀਂ ਪਾਉਣੀ ਜੇ ਖਿਲਾਫ ਨਹੀਂ ਵੋਟ ਪਾਉਣਾ ਚਾਹੁੰਦੇ ਸੀ ਇਹਦੇ ਤਾਂ ਵੋਟ ਨਾ ਪਾਉਂਦੇ ਬਹਾਨਾ ਬਣਾ ਦਿੰਦੇ ਕਿ ਆਪਾਂ ਨਹੀਂ ਆ ਸਕੇ ਪਰ ਇਹਨਾਂ ਨੇ ਜਿੱਦਾਂ ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਦੱਸਿਆ ਗਿਆ ਉੱਦਾਂ ਹੀ ਕੀਤਾ ਫਿਰ ਇਹਨਾਂ ਨੇ ਪਤਾ ਕੀ ਕਹਿਣਾ ਸਾਡਾ ਆਪਾਂ ਤਾਂ ਕਰਨਾ ਨਹੀਂ ਸੀ ਸਾਡੇ ਤਾਂ ਮਜਬੂਰੀ ਸੀਗੀ ਸਾਡੇ ਜੋਬਾਂ ਦਾ ਆ ਕਿ ਇਹਦਾ ਮਤਲਬ ਤੁਸੀਂ 4 ਪੈਸਿਆਂ ਲਈ ਤਾਂ ਕੁਰਸੀ ਲਈ ਆਪਣੇ ਲੋਕਾਂ ਦੇ ਪਿੱਠਾਂ 'ਚ ਖੰਜਰ ਮਾਰ ਸਕਦੇ ਪਿੱਠਾਂ 'ਚ ਕੀ ਛਾਤੀ 'ਚ ਮਾਰਦੇ ਹੋ ਆਹ ਡੇਵਿਸ ਸੁਣ ਲਓ ਟੋਰੀ ਦਾ MP ਆ ਜੀ ਔਰ ਇਹ ਵੀ ਕਹਿੰਦਾ ਕਿ ਜੀ ਇਸ ਬਿੱਲ ਦੇ ਬਾਰੇ ਤੁਸੀਂ ਇਹਨਾਂ ਦੇ ਵਿਚਾਰ ਸੁਣੋ The right of citizenship in this country, I mean, in 1850, I think A.J.P. Taylor said it was the greatest speech in Parliament was Palmerston's speech on the Don Pacifico affair when he talked about the Kiwis Romanus speech about the rights of a British citizen. And of course in those days that meant rights to be protected around the world rather than the way American citizens are now. It doesn't mean that anymore. But what it does mean are rights under our democracy. Rights to access to a member of Parliament so they can stand up for you. Rights to freedom under the law. Rights to the judiciary, to the courts. I know they're unfashionable now, but rights to the operation of British justice. Something which is one of the most valued things in the world, and it's what we are defending in these contests in the Middle East and elsewhere. And it seems to me entirely inappropriate that we should make one of our strategies that of being able to take away citizenship from people who very often have lived here since they were 1 or 2 years old. Very often, if they were sent to the other country, which they've never been to and don't speak the language anymore, they will face summary execution. At least one case that applies. Where stands our belief against the capital punishment, which most of the people in this House espouse? So this is an uncivilised, legally disputable removal of the rights of people who may not be good people, but then put them in front of our courts and punish them. That's the way British justice would work, that's the way British democracy should work, and that's what we should do today. ਇਹ ਕਹਿੰਦੇ ਆ ਜੀ ਕਿ ਜੇ ਕੋਈ ਗਲਤ ਵੀ ਕਰਦਾ ਤਾਂ ਉਹਨੂੰ ਜੇਲ੍ਹ ਕਰੋ ਪਰ ਉਹਦੀ ਸਿਟੀਜ਼ਨਸ਼ਿਪ ਖੋਣਾ ਖਾਸ ਤੌਰ 'ਤੇ ਜਿਹੜਾ ਇੱਥੇ ਪੈਦਾ ਹੋਇਆ ਇਹ ਕੋਈ ਜਸਟਿਸ ਇਨਸਾਫ ਵਾਲੀ ਗੱਲ ਨਹੀਂ ਹੈਗੀ ਔਰ ਇਹ ਖੁਦ ਇਹਨਾਂ ਦੀ ਪਾਰਟੀ ਹੈ ਔਰ 2 ਟੋਰੀਆਂ ਨੇ ਜੀ ਇਹਦੇ ਵਿਰੁੱਧ ਵੋਟ ਕੀਤਾ ਅਤੇ ਜੇ 2
ਗੋਰੇ ਟੋਰੀਆਂ ਨੇ ਇਹਦੇ ਵਿਰੁੱਧ ਵੋਟ ਕੀਤਾ ਤਾਂ ਸਾਡੇ ਜਿਹੜੇ ਏਸ਼ੀਅਨ ਟੋਰੀ ਸੀਗੇ ਤਾਂ ਉਹ ਮਰੇ ਪਏ ਸੀ, ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਸੱਪ ਸੌਂ ਗਿਆ ਸੀ। ਕਸੂਰ ਆਪਣਾ ਆ ਜੀ। ਆਪਾਂ ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਮੰਦਰ 'ਚ ਸੱਦਦੇ ਹਾਂ, ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਗੁਰਦੁਆਰੇ ਸੱਦਦੇ ਹਾਂ, ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਇੱਜ਼ਤ ਦੇਈਦੀ ਆ, ਸਰੋਪੇ ਦੇਈਦੇ ਆ। ਕੀ ਇਹਨਾਂ ਨੇ ਕੀਤਾ ਜੋ ਸਰੋਪੇ ਦੇ ਹੀ ਹੋ ਗਿਆ? ਤੁਸੀਂ ਸਰੋਪੇ ਦਾ ਵੀ ਮਾਣ ਘਟਾ ਰਹੇ ਆ ਇਸ ਚੀਜ਼ ਨੂੰ। ਇਹ ਐਕਚੁਅਲੀ ਤੁਸੀਂ ਕੀ ਕਰਦੇ ਆ? ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ, ਇਹਨਾਂ ਦੀ ਚਾਪਲੂਸੀ ਕਰਦੇ ਆ। ਅੰਦਰ ਗਤੀ ਦੀ ਗੱਲ ਦੱਸਾਂ ਤੁਹਾਨੂੰ, ਅੱਧੇ ਪ੍ਰਧਾਨ ਸਾਡੇ ਆ ਨਾ ਗੁਰੂ ਘਰਾਂ ਦੇ ਟੋਰੀ ਵੋਟ ਕਰਦੇ ਆ। ਇਹਨਾਂ ਨੇ ਫਿਰ ਵੋਟ ਕਰਨਾ, ਉਹ ਤੁਹਾਡੇ ਮੂੰਹ ਨੂੰ ਕੁਛ ਹੋਰ ਦੱਸਦੇ ਆ। ਇਹ ਆ ਕਿਉਂਕਿ ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਮਾਲ ਦੀ ਪਈ ਆ, ਮਾਲ ਦੀ ਵਰੀ ਕਰਦੇ ਆ। ਅਸਲੀ ਜੋ ਹੈਗੀ ਇਹਨਾਂ ਦੀ ਜਿਹੜੀ ਚੀਜ਼ ਨੂੰ ਇਹ ਵੋਟ ਕਰਦੇ ਆ ਹੈਗਾ ਪੈਸਾ। ਉਹ ਪੈਸਾ ਹੀ ਸਭ ਕੁਛ ਬਣ ਜਾਂਦਾ। ਔਰ ਬੜੀ ਅਫਸੋਸ ਵਾਲੀ ਗੱਲ ਆ ਕਿ ਪੈਸਿਆਂ ਲਈ ਤੁਸੀਂ ਆਪਣੇ ਮਾਂ-ਬਾਪ ਨੂੰ, ਆਪਣੇ ਭੈਣ ਭਰਾਵਾਂ ਨੂੰ ਤਾਂ ਆਪਣੇ ਬੱਚਿਆਂ ਦੇ ਖਿਲਾਫ ਜੋ ਬਿੱਲ ਜਾਂਦਾ ਉਹ ਪਾਰਟੀ ਨੂੰ ਹਮਾਇਤ ਕਰ ਸਕਦੇ ਆ, ਔਰ ਇਹਦੇ ਖਿਲਾਫ ਤੁਸੀਂ ਆਵਾਜ਼ ਨਹੀਂ ਉਠਾ ਸਕਦੇ। ਚੁੱਪ ਰਹਿਣ ਨੂੰ ਮੈਂ ਵੀ ਕਰ ਸਕਦਾ, ਬਟ ਜੋ ਸਹੀ ਆ ਸਹੀ ਆ, ਜੋ ਗਲਤ ਆ ਗਲਤ ਆ। ਮੈਂ ਇਸ ਵੀਕ BBC ਏਸ਼ੀਅਨ ਨੈਟਵਰਕ 'ਤੇ ਗਿਆ ਸੀ, ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਸਮਝਾਇਆ, ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਟਵੀਟ ਪਾਈ। ਪਹਿਲਾਂ ਤਾਂ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਕੰਟੈਕਟ ਕੀਤਾ, ਮੈਂ ਉੱਥੇ ਸ਼ੋਅ ਵੀ ਕਰਦਾ ਹੁੰਦਾ ਹਰ ਮੰਥ, ਤਾਂ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ BBC ਵਾਲਿਆਂ ਨੂੰ ਕਿਹਾ ਕਿ ਤੁਸੀਂ ਇਹਨੂੰ ਕਵਰ ਕਰੋ, ਇੱਥੇ ਆਵਾਜ਼ ਉਠਾਓ। ਉਹ ਮੈਂ ਕੀਤਾ। ਮੰਡੇ ਮੈਂ GB ਨਿਊਜ਼ 'ਤੇ ਜਾਣਾ, ਹਾਲੇ ਕਿ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਸਾਰੇ ਵਿਊਅਰਸ ਜੋ ਹੈਗੇ ਆ ਇਹਦੇ ਹਿੱਤ 'ਚ ਆ ਨਵੇਂ ਕਾਨੂੰਨ ਦੇ, ਪਰ ਫਿਰ ਵੀ ਮੈਂ ਜਾਣਾ, ਭਾਵੇਂ ਮੈਨੂੰ ਗਾਲਾਂ ਹੀ ਪੈਣ ਉੱਥੇ, ਫਿਰ ਵੀ ਮੈਂ ਸਟੈਂਡ ਕਰਨਾ ਹੈ। ਕੋਈ ਜੇ ਲੜਨਾ ਹੈ ਤਾਂ ਡਟ ਕੇ ਲੜੀਏ, ਫਿਰ ਨਾ ਜੰਮ ਕੇ ਲੜਦੇ ਹਾਂ ਆਪਾਂ। ਪਰ ਆਪਾਂ ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਇੱਕ ਵਾਰੀ ਦੱਸਣਾ ਕਿ ਇਹ ਗੱਲ ਜੋ ਤੁਸੀਂ ਕਰ ਰਹੇ ਠੀਕ ਨਹੀਂ, ਇੰਨਾ ਧੱਕਾ ਇਹ ਚਲਾ ਨਹੀਂ ਸਕਦੇ। ਅਤੇ ਪਟੀਸ਼ਨ ਜੋ ਹੈਗੀ ਤੁਸੀਂ ਦੇਖ ਲਈ ਆ, ਉਹਦਾ ਲਿੰਕ ਵੀ ਚੱਲ ਰਿਹਾ ਥੱਲੇ, ਉੱਤੇ ਤੁਸੀਂ ਜੋ ਹੈਗਾ ਆ ਸਾਈਨ ਜ਼ਰੂਰ ਕਰਨੇ। ਅੱਜ ਪ੍ਰੋਗਰਾਮ ਜਦੋਂ ਫਿਨਿਸ਼ ਹੋਊਗਾ ਨਾ, ਤੁਸੀਂ ਹਰ ਨੇ ਉੱਤੇ ਸਾਈਨ ਕਰਨੇ ਆ। Kids and people my age, I know your mum and dads don't, or your grandparents don't use, the internet as much, but you get on that petition today and you put their signature to it. Yeah, the more signatures you get, the more the government's going to listen. They might not even listen, but someone out there might. ਹੁਣ ਇਹ ਨੈਕਸਟ ਸਟੇਜ ਹੈਗਾ ਹੈ, ਇਹ ਲੋਰਡਸ ਤੱਕ ਜਾਣਾ, ਹਾਊਸ ਆਫ ਲੋਰਡਸ ਤੱਕ। ਸਾਡੇ ਕੁਛ ਏਸ਼ੀਅਨ ਲੋਰਡ ਵੀ ਹੈਗੇ ਆ, ਬੜੇ ਮਾਣ ਨਾਲ ਲੋਰਡ ਲਿਖਦੇ ਆਪਣੇ ਨਾਂ ਉੱਤੇ, ਬੜੇ ਇੱਜ਼ਤ ਨਾਲ ਚੈਨੀਆਂ ਪਾ ਕੇ ਘੁੰਮਦੇ ਆ, ਕੋਟਾਂ ਪਾ ਕੇ। ਪਰ ਹੁਣ ਦੇਖਣਾ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਕਿ ਉਹ ਕੀ ਕਰਦੇ ਕੀ ਨਹੀਂ, ਕਿਹਦੇ ਖਿਲਾਫ ਬੋਲਦੇ ਜਾਂ ਨਹੀਂ। ਜੇ ਹਾਊਸ ਆਫ ਲੋਰਡ ਚਾਹਣ ਤਾਂ ਉਹ ਆਰਡਰ ਕਰ ਸਕਦੇ ਕਿ ਜੀ ਇਹਨੂੰ ਹਟਾਓ ਜਾਂ ਇਹਨੂੰ ਬਦਲਾਓ, ਕਲੋਜ਼ 9 ਨੂੰ। ਸੋ ਹਾਲੇ ਸਭ ਕੁਛ ਗਿਆ ਨਹੀਂ। ਮੈਂ ਪਿਛਲੇ ਹਫ਼ਤੇ ਵੀ ਇਹੀ ਕਿਹਾ ਸੀਗਾ ਕਿ ਪਾਰਲੀਮੈਂਟ ਵਿੱਚ ਲੇਬਰ ਵਾਲੇ ਕੀ ਕਰੂਗੇ ਜੇ ਬੋਰਿਸ ਦੀ ਮੈਜੋਰਿਟੀ ਹੈਗੀ 80 ਦੀ, ਔਰ ਉਹੀ ਗੱਲ ਹੋਈ। ਧੱਕੇ ਨਾਲ ਸਾਰਿਆਂ ਤੋਂ ਵੋਟ ਪਵਾਈ ਔਰ ਆਪੋਜੀਸ਼ਨ ਦਾ ਕੋਈ ਫਰਕ ਹੀ ਨਹੀਂ ਪਿਆ। ਪਰ ਫਿਰ ਵੀ ਜਿਹੜੇ MP ਬੋਲੇ ਆ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਦਾਤ ਦੇਣੀ ਪੈਣੀ ਆ। ਐਂਡ ਚੈੱਕ ਇਫ ਯੋਰ MP ਸਪੋਕ ਆਊਟ ਐਂਡ ਚੈੱਕ ਵਿਚ ਵੇ ਯੋਰ MP ਵੋਟਡ। ਤੁਸੀਂ ਚੈੱਕ ਕਰ ਸਕਦੇ ਕਿ ਤੁਹਾਡੇ MP ਨੇ ਕਿੱਧਰ ਵੋਟ ਪਾਈ। ਤੁਸੀਂ ਆ ਬਿੱਲ ਟਾਈਪ ਇਨ ਕਰਕੇ ਇਹਦਾ ਨਾਂ ਨੈਸ਼ਨੈਲਿਟੀ ਐਂਡ ਬੋਰਡਰਸ ਬਿੱਲ, ਹਾਊ ਡਿਡ ਮਾਈ MP ਵੋਟ, ਉੱਤੇ ਤੁਸੀਂ ਗੂਗਲ 'ਤੇ ਜਾ ਸਕਦੇ ਆ। ਉੱਤੇ ਸਾਰੀ ਆ ਜੂਗੀ ਕਿ ਤੁਹਾਡਾ ਜੋ MP ਆ ਉਹਨ ਕਿਹੜੇ ਪਾਸੇ ਵੋਟ ਪਾਈ। ਅਤੇ ਜੇ ਉਹਨ ਤੁਹਾਡੇ ਖਿਲਾਫ ਵੋਟ ਪਾਈ ਜਾਂ ਇਸ ਬਿੱਲ ਦੇ ਫੋਰ ਵੋਟ ਪਾਈ ਤਾਂ ਤੁਸੀਂ ਇਹ ਚੇਤੇ ਰੱਖਿਓ ਇਲੈਕਸ਼ਨ ਟਾਈਮ 'ਤੇ, ਜਦੋਂ ਕਿਤੇ ਪਾਰਟੀ 'ਤੇ ਸੱਦਣਾ ਹੋਇਆ ਨਾ, ਚੇਤੇ ਰੱਖਿਓ ਕਿ ਕਿੱਧਰ ਵੋਟ ਪਾਈ ਇਹਨਾਂ ਨੇ, ਕਿੱਧਰ ਨਹੀਂ। ਕਿ ਆਪਾਂ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਵੋਟ ਕਾਹਨੂੰ ਪਾਉਣੀ ਹੈ ਜਿਹੜੀ ਸਾਡੀ ਧੌਣਾਂ ਨੂੰ ਹੱਥ ਪਾਉਂਦੇ ਆ, ਜਿਹੜੇ ਤੁਹਾਡੇ ਬੱਚਿਆਂ ਦੇ ਧੌਣਾਂ ਨੂੰ ਹੱਥ ਪਾਉਂਦੇ ਆ। ਆਪਾਂ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਕਾਹਨੂੰ ਸਿਰ 'ਤੇ ਬਿਠਾਉਣਾ ਜਿਹੜੇ ਸਾਡੇ ਬੱਚਿਆਂ ਦੇ ਦੁਸ਼ਮਣ ਆ। ਸੋ ਇਹ ਬਹੁਤ ਜ਼ਰੂਰੀ ਹੈ ਜੀ ਕਿ ਇਹ ਗੱਲ। ਬਾਕੀ ਮੇਰੇ ਖਿਆਲ ਨਾਲ ਕੀ ਕਰਨਾ ਚਾਹੀਦਾ ਜੀ, ਜਿੰਨੇ ਵੀ ਤੁਹਾਡੇ MP ਜਿਹੜੇ ਹੈਗੇ ਆ, ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਨੇ ਇਸ ਲਈ ਵੋਟ ਲਈ, ਇਹ ਕਾਨੂੰਨ ਲਈ ਵੋਟ ਕੀਤਾ ਆ ਨਾ, ਤਾਂ ਇਹਦੇ ਖਿਲਾਫ ਨਹੀਂ ਵੋਟ ਪਾਈ, ਮੇਰੇ ਖਿਆਲ ਨਾਲ ਤਾਂ ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਬੋਇਕਾਟ ਕਰਨਾ ਚਾਹੀਦਾ। ਤੁਹਾਨੂੰ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਸਟੇਜ ਟਾਈਮ ਨਹੀਂ ਦੇਣਾ ਚਾਹੀਦਾ ਇਲੈਕਸ਼ਨ ਟਾਈਮ 'ਤੇ, ਨਾ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਕੋਈ ਫੰਕਸ਼ਨ 'ਤੇ ਸੱਦਣਾ ਚਾਹੀਦਾ। ਇਹਨਾਂ ਦਾ ਫਾਇਦਾ ਕੀ ਆ? ਢੇਸੀ ਸਾਹਿਬ ਠੀਕ ਕਹਿੰਦੇ ਸੀਗੇ,
What is the point of having these brown faces if they can't even protect us brown people? ਆਪਾਂ ਉੱਦਾਂ ਹੀ ਸਪੋਰਟ ਕਰੀ ਜਾਈਦੀ ਇਹਨਾਂ ਦੀ, ਕਿਉਂ? ਤਾਂ ਜਦੋਂ ਸਾਡੀ ਸਪੋਰਟ ਕਰਨ ਦਾ ਟਾਈਮ ਹੁੰਦਾ ਇਹਨਾਂ ਦੀ ਆਵਾਜ਼ ਗਈ ਆ। ਚਲੋ ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਛੱਡੋ, ਇਹਨਾਂ ਦੀ ਤਾਂ ਜੋਬਾਂ ਆ, ਪਾਰਟੀ ਨਾਲ ਬੰਨੇ ਹੋ ਆ, ਇਹਨਾਂ ਦੀ ਤਨਖਾਹਾਂ ਇਸ ਚੀਜ਼ ਨਾਲ ਬੰਨੀ ਹੋ ਆ। ਸਾਡੇ ਬਾਕੀ ਰੇਡੀਓ ਤੇ ਟੀਵੀ ਵਾਲੇ ਕਿੱਥੇ ਚਲੇ ਗਏ? ਉਹ ਜਦੋਂ ਕੋਈ ਐਦਾਂ ਦਾ ਇਸ਼ੂ ਆ ਤੁਸੀਂ ਤਾਂ 24 ਘੰਟੇ ਇਹਦੇ ਬਾਰੇ ਰੌਲੀ ਪਾਓ, ਨਾ ਕਿ ਇਕੱਲੇ ਹਰਜਾਪ ਤੇ ਛੱਡ ਦਿਓ ਕਿ ਉਹੀ ਫਰਾਈਡੇ ਨੂੰ ਕਰੂਗਾ। ਉਹ ਪਤਾ, ਮੈਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਸਿੱਧੀ ਗੱਲ ਦੱਸਦਾ, ਮਾਲ ਨਹੀਂ ਨਾ ਬਣਦਾ ਇਹਦੇ ਚੋਂ ਡੋਨੇਸ਼ਨ ਨਹੀਂ ਨਾ ਮੰਗ ਸਕਦੇ। ਅਸਲੀ ਰੰਗ ਤਾਂ ਹੁਣ ਦਿਸਣ ਦੇ ਹੋ। ਉਲਟਾ ਤੁਸੀਂ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਟਾਈਮ ਕਿਉਂ ਦੇ ਰਹੇ ਜਿਹੜੇ ਕਹਿ ਰਹੇ ਆ ਕਿ ਜੀ ਨਹੀਂ ਇਹ ਤਾਂ ਚੀਜ਼ ਹੀ ਬਹੁਤ ਵਧੀਆ ਹੈ। ਇੱਕ ਰੇਡੀਓ ਸਟੇਸ਼ਨ ਨੇ ਜੀ ਮਿਡਲੈਂਡ ਦੇ ਵਿੱਚ ਕਾਲਰਾਂ ਤੋਂ ਫੋਨ ਕਰਾਇਆ ਕਿ ਇਹ ਚੀਜ਼ ਬਹੁਤ ਵਧੀਆ ਹੈ। ਪਤਾ ਨਹੀਂ ਉਹਦਾ ਕੀ ਹਿੱਤ ਸੀ ਕੀ ਨਹੀਂ, ਉਸ ਗੱਲ 'ਚ ਕੀ ਵਧੀਆ ਇਹਦੇ ਬਾਰੇ। ਮੈਨੂੰ ਤਾਂ ਨਹੀਂ ਸਮਝ ਆਉਂਦੀ ਕਿ ਇੰਨਾ ਤੁਸੀਂ ਪੈਸੇ ਲਈ ਆਪਣਾ ਜ਼ਮੀਰ ਵੇਚ ਦਿੰਦੇ ਆ। ਤੁਸੀਂ ਜਾਣਾ ਕਿੱਥੇ ਆ? ਤੁਸੀਂ ਉੱਥੇ ਹੀ ਜਾਣਾ ਜਿੱਥੇ ਆਪਾਂ ਜਾਣਾ। ਉੱਥੇ ਗੋਰਿਆਂ ਨੇ ਨਹੀਂ ਬਚਾਉਣ ਆਉਣਾ। ਮੈਂ ਤਾਂ ਇਹ ਕਹਿੰਦਾ ਜੀ ਕਿ ਤੁਹਾਡੇ ਸਾਰੇ ਜੋ ਇੰਨੇ ਰੇਡੀਓ ਸਟੇਸ਼ਨ ਆ ਜੀ, ਇੱਟ ਚੱਕੋ ਰੇਡੀਓ ਸਟੇਸ਼ਨ ਨਿਕਲਦਾ, ਇੰਨੇ ਟੀਵੀ ਚੈਨਲ ਹੈ ਆਪਣੇ ਕੋਲ, ਕਿਉਂ ਨਹੀਂ ਗੱਲ ਹੋ ਰਹੀ ਇਹਦੇ ਬਾਰੇ? ਅਪੀਲਾਂ ਕਰਨ ਨੂੰ ਤਾਂ ਪਹਿਲਾਂ ਆ, ਡਾਇਰੈਕਟ ਡੈਬਿਟ ਦਾ 9 ਲੱਖ ਨੂੰ ਤਾਂ ਪਹਿਲਾਂ ਆ ਟੀਵੀ ਤੇ। ਸਾਡਾ ਬੰਦ ਹੋਣ ਲੱਗਾ ਜੀ, ਬੰਦ ਹੋਣ ਲੱਗਾ। ਤੇ ਇਹ ਚੀਜ਼ਾਂ ਜੋ ਹੈਗੀਆਂ ਆ, ਇਹਨਾਂ ਨੇ ਆਪਣਾ ਬੋਇਕਾਟ ਵੀ ਕਰਾਉਣਾ ਜੋ ਹੈਗਾ ਆ। ਇਹਨਾਂ ਦੀ ਤੁਸੀਂ ਸਪੋਰਟ ਕਰਦੇ ਆ, ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਤੁਸੀਂ ਡਾਇਰੈਕਟ ਡੈਬਿਟ ਦਿੰਦੇ ਆ ਜਿਹਨਾਂ ਦੀ ਆਵਾਜ਼ ਹੀ ਚੱਲ ਜਾਂਦੀ ਹੈ। ਜਦੋਂ ਤੁਹਾਡਾ ਇਸ਼ੂ ਆਉਂਦਾ ਇਹਨਾਂ ਦੀ ਆਵਾਜ਼ ਬੰਦ ਹੁੰਦੀ। ਜੋ 4 ਪੈਸੇ ਬਣਾ ਲੈਂਦੇ ਫਿਰ 24 ਘੰਟੇ ਚੱਲਦੀ ਇਹਨਾਂ ਦੀ ਜੋ ਆਵਾਜ਼। ਛੱਡੋ ਯਾਰ, ਇਹ ਤਾਂ ਖੁਦ ਆਪਣੇ ਨਿਆਣਿਆਂ ਦੇ ਨਹੀਂ ਸਕੇ। ਹਾਂ, 4 ਡਿਵੋਰਸ ਹੋਏ ਵਾ। ਹਾਂ, ਇਹਦੇ 'ਚ ਨਿਆਣਿਆਂ ਦੇ ਸਕੇ ਨਹੀਂ, ਦਵਾਨੀ ਦਿੱਤੀ ਨਹੀਂ ਨਿਆਣਿਆਂ ਨੂੰ। ਇੱਦਾਂ ਦੇ ਕਰੈਕਟਰ ਬੈਠੇ ਆ ਮਾਈਕ ਦੇ ਪਿੱਛੇ, ਟੀਵੀ ਤੇ ਰੇਡੀਓ 'ਤੇ। ਮੈਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਗੱਲ ਕਰਦਾ ਜੀ, ਮੈਂ ਕਿਉਂ ਇਸ ਚੀਜ਼ ਦੁਆਰੇ ਪੈਸ਼ਨੇਟ ਹਾਂ। ਕਿਉਂ? ਦੇਖੋ ਆਪਾਂ ਪਰ ਕਿੰਨੇ ਚਿਰ ਬੈਠੂਗੇ? 46 ਦਾ ਹੋ ਗਿਆ, 20 ਸਾਲ ਹੋ ਰਿਹਾ, 25 ਸਾਲ ਹੋ ਰਿਹਾ। ਇਹ ਜਿਵੇਂ ਕਹਾਂ ਨਹੀਂ ਮੈਂ ਤਾਂ 100 ਸਾਲ ਤੇ ਜੀਣਾ, ਮੈਨੂੰ ਹਾਰਟ ਅਟੈਕ ਤਾਂ ਅੱਗੇ ਹੋ ਚੁੱਕਾ, ਡਬਲ ਬਾਈਪਾਸ ਅੱਗੇ ਹੋ ਚੁੱਕਾ, ਸ਼ੂਗਰ ਤਾਂ ਆ, ਰਾਈਟ। ਸੋ ਆਪਾਂ ਮੈਂ ਬਾਹਲੀ ਉਮੀਦ ਨਹੀਂ ਰੱਖ ਸਕਦਾ, ਮੈਂ ਬਹੁਤ ਰੱਖੂੰਗਾ। ਪਰ ਇਹ ਸਾਡੇ ਨਿਆਣਿਆਂ 'ਤੇ ਅਟੈਕ ਆ। ਇਹਨਾਂ ਨੇ ਨਾ ਸਾਡੇ ਮਾਪਿਆਂ ਨੂੰ ਚੈਨ ਨਾਲ ਇੱਥੇ ਬੈਠਣ ਦਿੱਤਾ, ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਕੁੱਟ ਕੇ ਪੱਥਰ ਮਾਰ ਕੇ ਪਹਿਲਾਂ ਉਹਨਾਂ ਵਿੱਚ ਹੱਕਾਂ ਲਈ ਲੜਨਾ ਪਿਆ। ਫਿਰ ਸਾਨੂੰ when we were growing up we had the same thing, go back home, go back home, go back to your own country. Our parents got it as well, they got beaten up too, some of us got beaten up too. ਇਹਨਾਂ ਨੇ ਸਾਡੇ ਨਿਆਣਿਆਂ ਨਾਲ ਵੀ ਹੁਣ ਇਹੀ ਕਰਨੀ ਆ। Is that the future that we envisage for our kids? I don't want that future for my kids, and nor do you, I'll tell you that now. And it's time to make a stand. ਜਿਹਨੂੰ ਤੁਸੀਂ ਚਿੱਠੀ ਲਿਖਣੀ ਲਿਖੋ ਤੁਸੀਂ MP ਨੂੰ, you let them know how you feel. You write to your House of Lords, you write to the Asian Lords in the House of Lords, and even the non-Asian ones, and you tell them how you feel. Yeah, you write to whoever you need to write, and you let them know. And you know what? If they don't support you, then you hit them where it hurts, in their vote bank. 6 million votes is a lot of votes. ਤੁਸੀਂ ਸਿੱਧਾ ਹੀ ਕਹੋ, ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਇਹ ਹੋਰ ਲਫ਼ਜ਼ ਨਹੀਂ ਸਮਝ ਆਉਣਾ। ਤੁਸੀਂ ਇਹਨਾਂ ਦੀ ਫੰਡਿੰਗ ਖਿੱਚੋ, ਇਹਨਾਂ ਤੋਂ ਪੈਸੇ ਤੇ ਵੋਟ ਦੋਨੋਂ ਖਿੱਚੋ। ਇਹ ਦੇਖ ਕਿੱਦਾਂ ਇਹਨਾਂ ਦੀ ਆਵਾਜ਼ ਖੁੱਲ੍ਹਦੀ ਆ, ਜ਼ੁਬਾਨ ਖੁੱਲ੍ਹ ਜਾਣੀ ਇਹਨਾਂ ਦੀ। ਸੋ ਇਹ ਤਾਂ ਸੀਗਾ ਜੀ ਇਸ ਵੀਕ। This is what I've been doing this week, and this is what I'm going to be doing next week as well. And like I said, petition sign ਕਰੋ, get your letters out, make people aware. ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਕਹੋ ਇਹ ਸ਼ੋਅ ਦੇਖਣ, ਇਹ YouTube 'ਤੇ ਚਾੜ ਦੇਣੀ ਮੈਂ ਅੱਜ। ਸੋ ਇਹਦੇ ਵਿੱਚ ਦੇਖੋ, ਲੋਕਾਂ ਨੂੰ ਦਿਖਾ ਲਓ ਤੇ ਗੱਲ ਕਰੋ ਤਾਂ ਆਪਣਾ ਸਪੋਰਟ ਇਕੱਠਾ ਕਰੋ। ਤੇ ਇਹ ਜੋ ਤੁਹਾਡੇ ਖਿਲਾਫ MP ਆ ਨਾ, ਜਿਹੜੇ ਤੁਹਾਡੇ ਪਿੱਠ 'ਚ ਖੰਜਰ ਮਾਰ ਰਹੇ ਆ, ਤੁਹਾਡੇ ਬੱਚਿਆਂ ਦੇ ਦੁਸ਼ਮਣ ਆ, ਇਹਨਾਂ ਦਾ ਬੋਇਕਾਟ ਕਰੋ। ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਸੱਦਣ ਦੀ ਕੋਈ ਲੋੜ ਨਹੀਂ, ਜਿਹੜੇ ਆਪਣੇ ਨਿਆਣਿਆਂ ਦੇ ਸਕੇ ਨਹੀਂ। ਤੁਹਾਡੇ ਜੰਮੇ ਹੋ ਅਬਰੋਡ, ਇਹ ਤੁਹਾਡੇ ਕੁਛ ਨਹੀਂ ਲੱਗਦੇ। ਨਾ ਇਹ ਤੁਹਾਡੇ ਰਿਸਪੈਕਟ ਦੇ ਯੋਗ ਆ, ਨਾ ਇਹ ਤੁਹਾਡੇ ਵੋਟ ਦੇ ਯੋਗ ਆ, ਨਾ ਇਹ ਤੁਹਾਡੇ ਪੈਸਿਆਂ ਦੇ ਯੋਗ ਆ।
तो जेड़ा इन्हां दी सपोर्ट करदा ओहदा भी बॉयकॉट करो सिंपल जी गल है हाँ मैं तो इन्ना ही कहूँगा दैट्स इनफ फ्रॉम मी I won't even say if I spoke rudely and मैनू माफ़ करो because I didn't. You're fighting for our rights here. There's no rude, there's no politeness in that. What they're doing to us, all polite here? I don't think so. It's a racist bill. Let's call it for what it is. It's based on your skin colour. Yeah? It's turning into us and them. That's what our parents were when they first came here. And they're trying to pull that on us now. Just because of the right-wing rise in this country. Just because of the anti-foreigner feeling. And the worst thing is, they sucked half of you into that. ਅੱਧਿਆਂ ਨੇ ਤੁਸੀਂ ਜੋ ਏਸ਼ੀਅਨ ਕਮਿਊਨਿਟੀ ਆ ਇਮੀਗ੍ਰੇਸ਼ਨ ਦੇ ਖਿਲਾਫ ਵੋਟ ਪਾਈ ਔਰ ਜਦੋਂ ਤੁਸੀਂ ਹੋਰ ਇਮੀਗ੍ਰੈਂਟਾਂ ਦੇ ਖਿਲਾਫ ਵੋਟ ਪਾਉਂਦੇ ਆ ਨਾ ਤੇ ਜਦੋਂ ਸੂਈ ਤੁਹਾਡੇ ਤੇ ਆਉਂਦੀ ਆ ਇਹਨਾਂ ਨੇ ਕਰਨੀ ਸੀਗੀ ਨਾ ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਕੋਈ ਫਰਕ ਨਹੀਂ ਪੈਂਦਾ ਕਿ ਤੁਸੀਂ 40 ਸਾਲ ਤੋਂ ਇੱਥੇ ਰਹਿ ਰਹੇ ਆ ਜਾਂ ਤੁਸੀਂ 40 ਦਿਨ ਤੋਂ ਇੱਥੇ ਰਹਿ ਰਹੇ ਆ ਇਹਨਾਂ ਦੇ ਨਜ਼ਰਾਂ 'ਚ you are you and they are them and that's a shame and now they're trying to push that through. We have to get everyone on board. My citizenship is not less than any white man's and nor is yours. Our parents earned that stuff for us. That's how it's going to be. ਮੇਰੇ ਵੱਲੋਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਸਾਰਿਆਂ ਨੂੰ ਸਤਿ ਸ਼੍ਰੀ ਅਕਾਲ